kɛ kɔn kä US kɛ run waŋ. Dɔ̱ŋ ɛ thaa 3 kɛ thaa 4 kɛ South Sudan kɛnɛ rol bunyni thaa 4 kɛ thiaŋ. Dɔ̱ŋ ɛ thaa 3 kɛ Uganda, maybe Mugadam. Mɛnɛ Kenya, East Africa time dee gol. First, gör bä bɛ raar walɛ mɛ. Biɛ naŋ ji̱ ram mɔ biɛ jiɛ mɔ biɛ share walɛ mɛ. Gɔr yɛ piny kɛ run wä tuɔɔk run kɛ wi̱cɛ wa analyze ji̱n run. Biɛ lar ni ca kɔ lar den tɔŋ. Kɛ guiy na ni cɛ guiy na mi la rɔɔdɛ rɛy nuɔrɛ. Kä bɛ tekɛ years bɛ bɛy kɛ nyin time mɛ. But according guiy cɛ guiy jɛ ba rial kä. Ji̱n ji̱ ram kɛɛl thin, ŋän ŋä ram kɛɛl thin. Gua ti thin ɔ, ti ka Africa, ti rɛy nuɔrɛ, biɛ rial kä ji̱n päl rɔɔdu piny share ɛn video mɛ very important. Share ɛlɔŋ kɛ video banɛ luc thin kɛ kɔr run tia bi bɛnɛ. Video ba lar walɛ mɛ banɛ luc thin kɛ kɔr run tia bi bɛnɛ. Whether next year, whether next 2 year banɛ luc thin. Bi thaŋ kun bɛ wee a kan ya lar den gar cɛ la guadɛ. Tɛlɛ pany biɛ lo, bi liɛŋ dɛ biɛ lo, bi share biɛ lo. First ŋä thilɛ thuk duel kɛl mɔ kɔ target ni jɛ. Kä thilɛ thuk duel kɛl mɔ kɔ guic ni jɛ. Cɛ ner yɛn wä dial wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw, wä ni kun dial tia thin nɛnɛ, ɛŋän den tɔn duf, kä motivation and awareness. Panɛ jɛ, dee kɔ bä raar kɔnɛ guan Nasir, kä Minnesota, dee kɔ bä, dee ben dee nɔŋ. But ca ŋä cɔl ji̱ lätdä. Ca kɔ tekɛ lär mɛ busy loŋ. Cɛ buut kɛ ta̱a̱ ni da̱ŋ rɛw ɛn Saturday kuɛ ŋa̱c bä kä kɛmɛr kɛmɛ ca mɔ kɛ wa̱i̱nä ɛn Saturday. So ta̱a̱ wi̱i̱ lätdä cɛ joŋ ɛn ta̱a̱ wi̱i̱ lätdä mɔ a thuɔ̱k ni walɛ ɛ bi bɛ nööŋ. But cɛ bɛ thuɔ̱k late. Cɛ bɛ thuɔ̱k late, cɛ thuɔ̱k kɛ wukin mɛ cɛ wa lɔŋ ɔ. Yan benɛ ben ŋä ba cäŋ ni kɛ thaa 9. Kä thilɛ mɛ cɛ bɛ nyɔk luɔ̱ŋ kɛ wä dee nyɔk kɛ lɛnɛ. Kä ruŋ waŋ kɛ wä luth lɛt pan. So these 2 days cɛ la busy lɔŋ, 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 lɔŋ. Ma ka telephone du kaf kɛ ma kan ruac kɔn ji̱ ram mɔ, ran mɔ ŋäth ŋä kath ji̱ mɔ. Cɛ loŋ ni jɛn telephone du. Cɛ ci ri lɛ ŋɛn kɛ weekend. Kɛ jɛn weekend kual ala dɛ kɛ jɛ lɔŋ. Kɛ bi man nyin kul ti cäŋ kä bi gaat bi kɛ ti cäŋ. So wukin mi ɛn te pany te gat te nin, ŋä yɛn a bɛ yɛn diaal, jɛn ku ruac ŋän a mathi. Kɛ te gat te nin. Ciaŋ wänä mɛ kɛn ciaŋ mi cikɛ kɛl. Jɛn an dee lar yɛn mɛ cɛ bi wa lɔŋ thin. Thil ram mɔ ɛn ɛ bi lem. But jiɔni yɛn nɛ ŋän, cɛ ril, gat nya biɛl. Guan Nasir bi lar sorry mi dit alɔŋ kɛ wunɛ nɛ. Ci ŋɔa ci bil cɛ thil guam cual dɛ ji̱ dhatu. Amanɛ pan ci ŋɔa ci kɛ ril ɛn te pany dɔlɛ. Takɛ 2 days ti cɛ lɛ dɛ lɔŋ thin. Dɔŋ bä lɛ relax ŋɔlɛ mɛ kɛnɛ run kɛ muɔlɛ bä lɛ tɛ guam mɛ lat ni thaŋ ŋɔanɛ. Yɛn i̱ di kɔn tiakä Sudan. Cɛ nɛr guas na kun dial ma ni tekɛ Uganda. Share jɛ video mɛ. Thi thuk duel kɛl mɛ muɔc na ja attack. Ba lar ni yet mi lar kɛ ja̱a̱ŋ. Mi lar kɛ ja̱a̱ŋ exactly loŋu. Ko tha̱a̱ŋ nath ca la pal kɛ piny ba mäc kɛlɛ ba guiyɛ kɛn wä riɛk mɛ bɛ di kä bɛ ni kä tuɔɔk wɛ di kä cuɛ bä kä go̱rä bä thuɔɔk wɛ ni kä bɛ kɔn thur mɛ te kɔnɛ ɛ mɛ diit mɛ go̱rä wä bi kɔn bɛ kɔ do̱n wɛ a nuɔr bɛ cuth kä bɛ cuth. Kɛ rɛy nuɔrä bɛ cuth kɛ nuɔr bɛ cuth ji̱ nuɔr bɛ cuth nuɔr mɛ ciɛ ji̱ bɛ nuɔr mi kul bɛ nyɔn näk. Lɛr kɛ jɛ laf ni adhrab al abd bi abd. Nä raan kɛn däman, nä raan kɛ däman, cu raan näk kɛ ji̱ nä kɛ däman. Mëë dan ni ca bi ji̱ America mɛ näk kɛ ji̱ kɛ ganun, te mi a bi cɔl mi ɔl ganun mi la wä inä. Ba wä ŋa̱ ya näk kɛ näk ji̱ jɛ ram mɛ bi kulɛ wä yɛ ganun ni ciɛ lar, kä ciɛ lar lap jɛn. Ganun ca set gaŋɛ nɛ iti kɔn ni ci mi tekɛ UN gaŋɛ nɛ iti kɔn ni. Mi kuala bot kɛ jalaf na ganun ma bi hamal mugafalin. Ganun pany cɛ mugafalin, lakin ganun an lɛ ri lap ji̱n mi gaŋ i rɔɔdu ciendu. Ɛ ganun du. Go̱r ni mi nhɔk wi̱i̱ ji̱n. Jɛn bi kul cɔl ɛ ganun. Tha̱a̱ŋ na ganun lɛl kɛ jɛ kɛ ba gaŋ pany kiɛn kɛ rɔɔdiɛn. Tha̱a̱ŋ na ganun lɛl jɛ ba gaŋ na diaal. Ganun de kä South Sudan gaŋɛ ni jaŋ. Kä jaŋ gaŋɛ ni rɔɔdɛ. Mɔ ɛŋɛ kɛ tham. Ganun gaŋɛ ni jaŋ kä jaŋ gaŋɛ ni rɔɔdɛ. Mëë ci tuɔɔk jɛ nɛn. Mëë cɛ guic kɔ run diaal ti mi ci tuɔɔc jɛ nɛn. Ja̱ŋ tɛkɛ mi cɛ kɔ lɛl kä Bentiu. Kɔŋ jɛ tuɔ kä Bentiu mëë ɣɔn ɛ yɛn gaa nun ɛ ɣöö ɛŋu bɛ lɛl kä Nuɔrɛ cuɛ tuɔ kä Bentiu. Mëë cɛ tuɔ kä Bentiu. Wä bɛ Bentiu bɛ luäŋ kɛ wä bɛ control kä bɛ Bentiu bɛ da. Kä bɛ Bentiu bɛ jak kä wun nɛ cɛ bi la ci Nuɔrɛ kä Bentiu carɔ bi liŋ. Ji̱ Bentiu carɔ bi liŋ at all, carɔ bi liŋ kam ni kiɛn bikɛ däk piny kɛn diaal. Thi ram Bentiu bi ran Bentiu liŋ. Cuɛ kɔŋ go̱r ni thok duëël mi guiyɛ bɛ target bɛ kulɛ muc kɛ mäc kä bɛ muc kɛ yio̱w kä bɛ kam kuäär. Cuɛ kɔŋ guiy ni thok duëël mi guiyɛ bɛ muc kɛ yio̱w kä bɛ muc kɛ mäc kä bɛ muc kuäär bɛ tha̱a̱c ji̱ Bentiu. Bɛ kɛ kulɛ nä kä bɛ kɛ kuɔth kɛ jɛ. Cuɛ thok duëël kɛl cuɛ target kä Bentiu. Ciɛ thok duëël kɛ li̱w ni i̱ jiɛ no. Cuɛ target thok duëël. Cuɛ nɛy tin jiɛ thi̱n cuɛ kɛ liŋ. Nɛy ti kɔn luäŋ kɛ kow ti ba la luaŋ kɛ kow. Kä cuɛ go̱r ni gaat kua̱r kɛn gaat nɛn tëë kɔn ni ci kɔn ruëc. Cuɛ go̱r gaat kua̱r kä Bentiu kɛn gaat nɛn tëë kɔn ni ci kɔn ruëc kä Bentiu. Cuɛ kɛ target jɛn ja̱ŋ la thiath jɛn ŋa. Cuɛ kɛ nuɔ̱ŋ la wä cuɛ kɛ nuɔ̱ŋ cuɛ kɛ cɔl kɛ kua̱r. Ko ba kulɛ liŋ ɛ cam. Ti diɛn ku muc kɛ mäc. Cɛ kɛ wä jiɔ yɛl lo̱k kɛ yiɛ ji̱ Bentiu diaal. Ku ji̱ bi dee kueth kɛ yiɛ kar agɔr, kueth kɛ yiɛ kuɛ ŋɔa, kueth kɛ yiɛ yɛn i̱ cia ŋɔa ŋäc. Cuɛ kulɛ jakä ni riɛ muc kɛ wiɛ muc kɛ mäc. Kä mëë muc yɛ kɛ mäc ciɛ wä nhɔk ni jɛ thok duëël mɔ. A thok duëël kulɛ duɔp. Thok duëël mɔ cɛ ŋɛɛny. Dee ji̱ Bentiu dee a lep duɔp dee ja̱ŋ dee kɛ na. Thok duëël mɔ mɔ cɛ rɔ mar ji̱ Bentiu. Cɛ rɔ mar kɛ ji̱ Bentiu ti kɔ̱kiɛn. Derɛ duɔp derɛ lɛp. Derɛ duɔp derɛ lɛp. Dee te guam mi jiäk ni ja̱a̱ŋ. Kä dee te guam mi jiäk ɛ bɛy dee ja̱a̱ŋ. Cuɛ thok duëël mɔ cuɛ muc kɛ mäc kä cuɛ muc kɛ yio̱w. Cuɛ kuäär cuɛ ri̱t. Cuɛ kam thok duëël mɔ mɔ ɛŋa kɛ tham. Cuɛ kuäär cuɛ ri̱t kä Bentiu kɛɛliw. Cuɛ kam thok duëël mɔ kä cuɛ muc kɛ yio̱w. Whether ŋäc i̱ gɔ̱a̱r, whether kui̱ gɔ̱a̱r, ɛ ji̱ raan thok duëël mɔ ɛ i̱ muc kɛ yio̱w. Muc ji̱ kɛ yio̱w ti gɔw ti wun ɛ jiök kɛ ji̱n ɛn ɛ gua̱n tɛ̈ru kɛ tha̱a̱ ji̱ Bentiu kɛ tha̱a̱ Nuɔ̱ɔ̱ri kɛn kɛ Bentiu. Thok duëël yal Bentiu ca yɛ nhɔk kɛ kɛn. Ɛ ŋän ja̱ŋ ni nhɔk yɛ. Mëë kuɛ kɛ influence. Ɛ ŋän ja̱ŋ ni nhɔk yɛ. Thok duëël Bentiu diaal ca yɛ nhɔk kɛ kɛn. Ŋän ja̱ŋ ni nhɔk yɛ. Bɛ muc kɛ mäc bɛ kam kuäär Bentiu. But ji̱ Bentiu kɛn diaal ca yɛ nhɔk kɛ kɛn. Mäc tin kä yio̱w tin kä kuäär ɛn nakɛ. Cu ji̱ Bentiu from 2013 ma cäŋ a walɛ cu ji̱ Bentiu cikɛ te rɛy rikä mi di̱i̱t mi kuɔckɛ duɔ̱p ben kɛ raathin. Thok duëël ɛmɔ ciɛ kɛn diaal ɛ innocent bä. Ciɛ kɛn diaal. But cɛ rɔm ɛ gaat kua̱r gaat nɛn ti kɔn guɛy kɛ ciɛ ba jɔw diɛl liŋ ba ŋuan ɛ kul luäŋ kɛ influence kɛ ɣöö bi naar rɔ kul nä. Wänɔ mëë cɛ ŋa̱c cɛ Bentiu cɛ luäŋ kɛ control. Liŋ jɛ gɔaa yɛn Nuɔrä palä rɔ piny. Mëë cɛ ŋa̱c cɛ Bentiu cɛ luäŋ kɛ bɛ control from 2013 ma cäŋ walɛ mɛ. Cɛ ŋa̱c cɛ Bentiu cɛ luäŋ kɛ control kɛ jɛn thok duëël ɛ kɛl ɛmɔ. Tha̱a̱ ji̱ Bentiu di ŋuan diaal cäŋ ni UNMISS. Mëë cɛ ŋa̱c cɛ succeed thi̱n. Cuɛ ŋu lɛl. Cuɛ rɔ nyɔk kɛ jiɛɛn. Cuɛ thok duëël wä go̱o̱rɛ Gaajaak. Cuɛ thok duëël kɛl wä jiɛɛrɛ Gaajaak. Cuɛ jiök yɛn ɛ yɛn target kä Gaajaak. Cuɛ muc kɛ mäc, cuɛ muc kɛ mäc, ŋäc yɛn kɛ lat kɛ diaal cia kuc. Cuɛ muc kɛ mäc, cuɛ muc kɛ mäc. Cuɛ jiök dee rɛy Gaajaak. Mëë ci Gaajaak guic wä nɛnɛ bɛ kɔn nä kɔn Gaajaak. Cu Gaajaak kath thiɔk kɛ Gaajaak nyiŋ kärɔ̱diɛn. Kɔn thok duël mi wä pal lät kɛ. Cuɛ Gaajaak, cuɛ fail kä Kuoth ɛ dee mɔ rɛy Gaajaak. Cu Gaajaak rɔ nhɔk kɛ Gaajaak rɔ nhɔk ba rɔ nä. Cu Yiëë nɛ ko̱rɛ ci Yiëë ka nyɔk nyɔk Gaajaak mɛ cäŋ wä cu Gaajaak rɔ nhɔk. Cuɛ fail rɛy Gaajaak. Cuɛ jiɛn, cuɛ käny kä Pangak. Cuɛ thok duëël ɛmɛ cuɛ bɛ jɛ kä Pangak, thok duëël tit kä ji̱ dhiri cuɛ bɛ jɛ. Cuɛ ka̱n, cuɛ ka̱m kuäär. From 2013. Cuɛ ka̱m kuäär. Excuse me. Cuɛ ka̱m kuäär kä Pangak. Kɛ ba one by one. Ka nhɔk ji̱ Pangak bikɛ nyieny. Kä rɔɔdiɛn kɛ jɛn thok duëël tɔɔt ɛmɔ bä rɛy Pangak bä. Thok duëël mi tɔɔt kä Pangak. Kä ji̱ dhiri cuɛ ka̱n. Cuɛ ka̱m kuäär. Te pa̱ny cɛ nyɔk kɛ luc kuäär. Kɛ ɣöö bi ji̱ Pangak ba rɔ kulɛ nä. Bɛ thok duëël bɛ muc kɛ mäc bɛ jiök ji̱n yak kɛ ji̱. Ɛ ji̱ Pangak, ɛ ji̱ ji̱ dhiri ti ɣɔ̱kiɛn. But ka go̱r ji̱ ji̱ dhiri ba rɔ nä. Ɛ lak kɛ kui̱ kuäärä kɛ kui̱ kä thok duëël mɔ ba ma thok ka go̱r. Wa palɛ jɛ kuäär ka go̱r bi na rɔ ma thok. Kä ka go̱r ba tar kɛ thok duëël cɛ nyaŋ wä nɔw. Wa luaŋ ka handle ji̱ Pangak. Cuɛ jiɛɛn, cuɛ wä rɛ ji̱ käny. Cuɛ kap ciɛ läŋ. Ɣöö ciɛ läŋ kɛn in kɔn in dee ti dee distraction dee lɛl kɛn rɛy Gaajiök. Cuɛ lo̱c ciɛ läŋ. Cu ciɛ läŋ alo. Thok duël kɛl rɛy Gaajiök cuɛ wä lo̱. Cɛ wä lo̱ ŋän ca na bi na. Cɛ rɔ nyɔk kɛ jiɛn mɛ cɛ guic ɛn ɣöö kärɛ Gaajiök kärɛ kɛ luɔ̱ŋ kɛ dääk. Lap gaat mɛ jiök kärɛ kɛ luɔ̱ŋ kɛ dääk. Cuɛ wä liɛc ɛnɛ. Cuɛ gaa guɔ, cuɛ thok duël kɛl mi tɔt kä Gaajiök, kä kɛn ji̱ käny cuɛ nyɔk nɛn, kä kɛn gaat mɛ jiök, cuɛ thok duël mi tɔt cuɛ nɛn. Cuɛ kuäär wee wä ka̱mkɛ. Kɛ ɣöö bɛ rɛy Gaajiök bɛ kulɛ disturb. Cu thok duël ɛmɔ cuɛ miɛr, cukɛ nyuur. Cuɛ wä kuäär cäŋ mɛ pay ben kä kɔn wumɛ mɛ canɛ lɛ ji̱ wumɛ cä nyɛn ban yan a gaat mɛ jiök ti ɣɔ̱kiɛn. Kä cɛ nyɛn ban naŋ na mäc kä ja̱ŋ ban kulɛ yiëë gaat mɛ jiök ti ɣɔ̱kiɛn. Cu thok duël mɔ cuɛ nyuur cuɛ wi̱c cuɛ use. Cuɛ gat diɛ thaak kɛ ni a jiök mi la kuäär ji̱n kuäär ja̱ŋ. Mɔ ɛŋɛ kɛ thäm. Cuɛ gat diɛ jiök mi la kuäär ti ku ja̱a̱nä. Thok duël mɔ te nyir buɔ̱m buɔ̱m. Ti tekɛ Western world. Cukɛ ruac thi̱n mäni wunä kiɛn te wuni buɔ̱m buɔ̱m. Cukɛ ruac cuɔ lo̱ ɛn wuni nɛ kɛn gaat mɛ jiök dee kɛ yiëë kärɔɔdiɛn. Kom buɔ̱m cɛ wä naŋ cɛ ka̱m thok duël kui̱ ni jɛn kä gaat mɛ jiök. Cuɔ lo̱ gaat mɛ jiök ɛn wä bikɛ yiëë kärɔɔdiɛn. Cɛ rɔ nyɔk jiɛn kualɛ ruac yiɛn walɛ mɛ min bi tuɔɔŋ walɛ mɛ kɛnɛ run jiɛn kualɛ kui̱ kä news. Liŋɛ gɔaa päli ji̱ dhupiny. Cuɛ rɔ nyɔk jiɛn te di pa̱ny cɛ ku jiɛn cɛ kuɔk kä lɔw. Cɛ thok duël ti dup kula go̱o̱r ram mi ti dup mi biɛ gaŋ. Thok duël ti dup mi guiɛ ciɛ wä dee nuɔrä ben kɛ jɛ bɛ kula gaŋ mi nuɔrä kula na wä na ci nuɔrä ti bi kula ben. Ti ŋuan na kɛn. Cɛ ku ciɛ ni wä kä lɔw. Na kula ben kä raar walɛ mi cɛ ben kä lɔw. Cɛ thok duël kɛl kä waat la thok duël kɛl rɛy lɔkä i̱ wäär cɛ kɛ naŋ. Dee kä mäc na pan, dee kä mäc na pan jiök kɛ lɔw mɛ biɛ ruac yɛn. Jiök kɛ lɔw mɛ ɛ yɛn di bia ruac. Dee kä mäc bia yiëë kɛ lɔw ti ɣɔ̱kiɛn. Dee kä mäc bia yiëth kɛ lɔk tuɔk kiɛ mɛrɛ in lɔk bia däk yɛn. Thok duël ɛmɔ na pan deth kä mäc jɛn kualɛ ben kä yɛ kɛ news kɛ jɛ. Thok duël ɛmɔ na pan deth jɛ mäc, deth jɛ mäc kɛ helicopter. Cual ɣɔdiɛn kɔn thok duël ɛmɛ banɛ rɔ bä muc banɛ wä yiëth kɛ nɛ lɔw tɔ kiɛn tɔ lɔw tɔ ca kɔn lo̱o̱k kɛn kɛ lɔw tɔ kɛ lɔw ti jiɛ cɛ kɛ lɔw ti jiɛ ay wä ŋu ŋu cɛ kɛ wi̱c jɛn da kɛ kuäriɛn jɔ kɛ kɛ go̱rɛ wä governor. Ɛn governor mi wee thuɔ bɛ lɛl cɛ kɛ duɔ̱m bin tiɛw. Bɛ ku la kämɛ, bɛ ku la kämɛ derɛ, bɛ ku la kämɛ kɛ. Bɛ ku la jiök kɛ yɛn ji̱ war yɛn kɔn bum ni yɛn bia lɔ tɔk kiɛn bia kɛ duɔ̱c. Ci mi ci lar kä bin tiɛw. Ɛnɔnɔ jɛn ɛ wee rɛy lɔ kɛnɛ. Mä kɛ gaat wäät, gaat kɔn te kä wa̱a̱t, mä kɛ kɛ nyuur, kɛ kɛ nyuur ciɛ gaat, ciɛ gaat ma jiö. Mä kɛ kɛ nyuur, ciɛ nyuur ci nyuur gaa jaa. Mä kɛ kɛ nyuur, ciɛ nyuur nyuur ji̱ pa̱a̱n gak. Bɛ kɛ däŋ lɔw. Kɛn thok duël kɛl mɔ mɔ dun ti̱i̱t mɔ te kä wa̱a̱t bɛ nyɛn bɛ muc kɛ mäc kä bɛ muc kɛ yio̱w kä bɛ governor bɛ wec kä riɛ ga̱a̱c köpä bɛ wä ka̱m jɛn ram mi naan in mi mɔ dhol dhɔaar mɔ bɛ ku jiö bum ni yɛn, yɛn kɔn bum ni yɛn bɛ wä muc mäc ba rɛ lɔ ko la dak kɛn ni ciaŋ rɛ lɔ la cuath kɛ kɛn ni ciaŋ ba lon kɔ lɔ nyuur thil ba cuath kɛn ba rɔ ko jiɛn kä lɔ kä rɔdiɛn ba wɛ la jiɛk ba cuath kɛn ba wɛ la jiɛk ba ku lɛ ci ta̱a̱ tekɛ bin tiw. Jɛn in go̱rɛ bɛ lɛr kä lɔw. Cu yɛn gaa lɔkä. Ti kɔn tekɛ wa̱a̱t. Ti tiakä America, tiakä Australia. Ruacɛ. Cɛ bi cɛ kɛ duŋ bin tiɛw. Ruacɛ ko ca ŋa̱c ɛn kuothɛ. Ca ŋa̱c ɛn plan. Ɛn kɛn lɔw kä ca ŋa̱c ɛn wärä. Ɛn wä plan kɛl ɛ kɔŋ a däk ko kɛl mi cɛ guak kɛl kɔn dä. Nuɔ la nyul a wä mi däk ciɛ nyɛ ŋuŋu. La nyurɛ kä wä mi däk ciɛ nyɛ ŋuŋu. So jiɛn kulɛ ben kɛ ŋä kä ɣöö yɛn nuɔrä. A thok duël kɛl kɛ dämuɔr jɛ ca la wa, ji̱ ca la wa naŋ ba kulɛ use kɔ bi dämuɔr wä na. Ku jɛn gaŋ ni duɔp. Duɔp in gaŋ kä Bor. Kɛ duɔp in gaŋ kä wunɛ dee lɔw däk ji̱ wä Bor bɛ gaŋ kɛ ji̱ Wa̱t. Duɔp in gaŋ rɛy ga̱a̱c jiök ci lɔw cikɛ dee ben, cikɛ dee wä Makal bɛ gaŋ kä dee kä Wulaŋ. Duɔp in an in min dee jiɛn kä Pan Gak bɛ gaŋ wunɛ mɛ kä ga̱a̱c wäär kui̱ mɛ kɛ kui̱ mi nɛnɛ bɛ wä gaŋ bɛ ga̱a̱c jaw nyɔk kɛ dääk. Ɛ jɛn kuotɛ min te ja̱a̱ŋ thi̱n. Ɛ jɛn kuothɛ min te ja̱a̱ŋ thi̱n. So in täätdɛ mɛ jɛn naŋ mɛ inɛ walɛ mɛ. Lɔw walɛ mɛ kɛ yɔɔn walɛ kɛ run. Lɔw bikɛ yiëëth. Kun ni riɛ nɔŋ mɛy ti cɛ kɛ jiɔ da̱a̱ jɛɛrɛ lɔkä kɛɛliw. Cɛ ku nyɔ mär cɛ nyɔ nɔŋ na kɛ Bintiw ko̱ŋ kuothɛ mɛ ci tuɔ Bintiw go̱o̱rɛ bɛ biɛl. Ɛm kingdom mɛ cɛ biɛl kɛ Bintiw go̱o̱rɛ bɛ biɛl ɛ lɔkä. Cɛ na nyɔk ɛ nɔŋ kɛ Bintiw. Cɛ na nyɔk ɛ naŋ kä Lɔw, cɛ na nyɔk ɛ naŋ kä Gaajiok ti ɔ kiɛn, cɛ na nyɔk ɛ naŋ kä ŋa̱nä, cɛ na nyɔk ɛ naŋ yee nuɔrä kä rɔ̱diɛn. Mɛ bɛ tuɔ yɔɔ. Thilɛ ja̱ŋ mi te thi̱n. Kä Wa̱a̱t mɛ bɛ tuɔ yɔɔ kä Wa̱a̱t ɔ kɛ run kɛ muɔlä kɛ next week ɔ. Kɛ kɛn gaat wäät, kɛ kɛn gaat wäät. Kɛn gaat Lɔw kä ti ɔ kiɛn. Min kulɛ gɔaa kä yɛn gaat wäät. Min guɛyä. Min go̱o̱r bia ruac thi̱n. Cɛ bi cɛ kɛ duun Bintiɛw. Cɛ bi cɛ kɛ duun Bintiɛw ko ca ŋa̱c cɛ garɛ wäät ko ca ŋa̱c Lɔw diaal. Duun Bintiɛw mëëdan kan nɛnɛ kɛn ji̱ Bintiɛw diaal. Cɛ bä la tuliɛt kä kɛ mi kulɛ bi ba bɛ nɛnɛ kɛn wä nɛnɛ ŋa̱r kɛ jaŋɛ. Ɛ ŋa̱r ni thuk duël kɛl cɛ bä la tuliɛt. Kä ji̱ Bintiɛw wä dee nyɔk rial kä kɛn ci nɛy kɛ ci mäc duth tenɛ kiɛn kä ci kumɛ duth tenɛ kiɛn kä ci yio̱w duth tenɛ kiɛn. Kɛ ɣöö giric kɛ kuän mi duth ti ram kɛl. Ram ɔ dee nam wä thiee mar giric kɛ mac. Kɛ ɣöö ram mi te mac te ri pa̱ny mi tɛkɛ kɛ lany. Dee nɛy ti 100 dee kɛ nyuɔr piny ti thi mac, ti thi mac. Dee kɛ luɔ̱ŋ nyuur kä bɛ luɔ̱ŋ control kɛ mac dee mɔ. Ni ti 100 ti thi mac dee control ram mi tɛ mac. Ko bɛ kɛ bar kɛ jɛn mac dee. Derɛ kɛ ruic kɛ jɛ. Lakin mɛn i̱ pɛl pɛl ba ŋa̱c bɛ bär nɛ ram mi kɛl ɔ. Kä ba kä mac tëëdɛ. Ni dan dhil ba diɛn yuɔr ba wä ram kɛl bi ram kɛl wä ŋä nakɛ ba bia kä mac tëë yɛn tha̱a̱ŋ nath. Ram bɛ naŋ bɛ wä kueerɛ jɛn gua̱n mac bɛ mac bɛ ɣaar. Lakin nɛy ti 100 ti boy kɛn diaal dee kä kap piny ram kɛl kä mac. Nɛy ti 100 ti boy dee ti duadual dee kä kap piny ram kɛl mi te mac. Kä dɔ̱ŋ ti nyɛ dɔ̱k kɛ rɛy mac kä dee kä kap piny nɛy tɔ. But cɛ bi tuɔɔ rɛy lɔkä. According to my understanding, ko ca ŋa̱c kutɛ min lɛt kä Bentiu ca ŋa̱c kɛ Nuɔr diaal kä cɛ bi tuɔɔ kä gaat ma jiö kä cɛ bi tuɔɔ rɛy Gaa-jaak. Ko ca ŋa̱c. Ni kuala ruac thi̱n ɛ kutɛ mi ca ŋa̱c ɛn ɣöö mi lät rɛy lɔkä ɛn te di pa̱ny. Go̱o̱r ni thok duël kɛ lap ji̱ wäät kärɔɔdiɛn bɛ ku jiö bɛ ɛn kumɛ bɛ ku kam ma bo̱o̱thɔl. Bɛ kɛn gaat wäät bɛ kɛ jiöŋ kumɛ duundun. Bi kul nyiŋ kɛ tha̱a̱ŋ lɔkä tiɔɔkiɛn. So yɛn garɛ ti kɔn in te kä waat. Nɛnɛ mɛmɛ mi wa yiëk jɛ lɔ an di̱i̱n nan kɛɛliw. Cäŋ kä mɛ kä yɛn ja̱a̱ŋ, cäŋ kä mɛ kä yɛn ja̱a̱ŋ ma tayara. Ciakɛ bi luɔ̱ŋ kɛ jɔy. But the sadly mi wa ku thuɔ yɛn thok duël ɛmɔ mi wa ku yiëth kɛ lɔw. Ɛ bia kuɛ rɛy lɔkä cia rɔ bi nyɔ jiɛ rɛy lɔkä. That's a kɛl mɛ cia guic. Ɛ kɛl mɛ cia guic yɛn gat kɔn tɔkä wat jäl kɛl kɛ ma bo̱o̱thɔl. Ɛ ɣöö run kɛnɛ muɔlä rɛy lɔkä mi nan cia ruac bi nyɔɔth thi̱n. Kɔn dhɔr bɛ gɔaa cäŋ kɛl bi na loc kɛl bi na loc marä. But cia ruac bi nyɔɔth rɛy lɔkä. Run bia wen ɛnɛ kɔn ji̱ wat cakɔ kuɛ̈a. Kä yɛn ti mɔc rɔ kuɛ̈a kärɔ̱dun kɛ ɣöö a yɛn bia nyieny kɛ lɔw kɛɛliw. Yɛn bia nyieny kɛ thuk duël lɔkä diaal yɛn kärɔ̱dun yɛn ji̱ wat. Cɛ bi gɔaa kɛ yɛ. Kumi danɛ mamɛ ji̱ Bentiu. Ka guic ji̱ Bentiu gɔaa nɛnɛ. Mi mɔc kɛ ni thuk duël kɛl mä yɛ ŋu. Kä mi mɔc kɛ ni thuk duël kɛl lät ɛ ŋu. Kä mi mɔc kɛ ni thuk duël kɛl mɔc kɛ ni jɛ yio̱w ɛ ŋu. But mëë ca ŋa̱c ca yio̱wkiɛn jɔl akɛ ka̱pä kɛn. Mëë ca ŋa̱c ca yio̱wkiɛn jɔl akɛ ka̱pä kɛn ji̱ thok duël mɔ cikɛ te yio̱w. Kä cikɛ te mäc. Ca rɛy Bentiu ca lɔth kɛn. Ŋa̱c jɛ ŋa̱c cä ruac kɛ wä tɛr ram mɔ target no län ni yɛ mi lɛ rɔɔd rɛy Nuɔrä. The same thing cɛ wä Pangak. The same thing cɛ la rɛy Gaa-jaak. The same thing cɛ wä lat rɛy Gan Majiö. The same thing pa nyɔk jɛ la rɛy lɔkä. Raan bäŋ bä gaat na walɛ bä bundɛ den tɔŋ lat iti ɛ ci gua̱thkiɛn. Raan bä bäŋ bä gaat bäŋ jiök kä tuɔɔk kä Bentiu, bäŋ jiök kä tuɔɔk kä Pangak, bɛ ku lär ji̱ kɛ detail mi wi̱i̱ wä go̱r. Kä tuk in tuɔɔk jɛ kä Pangak, amäni tuk in ci tuɔɔk kɛ jɛ rɛy nɛn ti̱ti̱. Lakin ji̱ Pangak, gat a thia̱a̱ŋ bɛ ku lar Frank ni cɛ bi lɛ kur, gat a thia̱a̱ŋ cikɛ pɛl. Ca lo̱o̱k kɛn in wun ɛnɛ ɛn gat a thia̱a̱ŋ ko̱ kɛn cɛ kam a päth kä kɛn kɔn kam a päth ni wal ni mëë tuɔɔk ko̱r kɛ 2013 bi cɔl gat nyam bi cɔl gua̱n Nasir. Mëë cɛ ŋa̱c bɛ rɛy Pangak dee rɛɛdä kɛ 2013. Cuɛ kam gua̱ndit. Cuɛ kam thiäŋ kumɛ. Mäni mɛ dee gɔw te te thiaŋ. Jɛ kä ma luc cuɛ wä kä kɛn gat thiaŋ. Kɛ go̱r wä ba kulɛ wä thiäŋ ni nyin ti bɛ thiäŋ kulɛ moc kɛ kua, bɛ thiäŋ kulɛ moc kɛ mäc, bɛ thiäŋ kulɛ jiö yɛn ca lo̱ lak, bɛ kulɛ te guam dee kɛ nɛ rɛy la ca lo̱ lak. Ka nɔ ɛ lak. Cu kuɔm ni jɛ la wula. Cu kuɔm ni jɛ la wula. Ɛ lap thiaŋ mä te rɛy la. Cu kuɔm ni jɛ la wur Pangak. Ka naŋ ɛ lak jɛ nɛ thiaŋ ko naŋ nɛ wur Pangak. Jɛ nɛ kän kɛ Pangak. Ku ya miri ji̱ Pangak ya mi tuɔk Bentiu. Cuɔn ɛ jakɔ bɛ tuɔk kɔn. The same mɛ yɛr nyɔ jiɛn cɛ wä rɛ ka ja. Cuɛ James, cualɛ James Puot, cualɛ James Wican Puot. Cuɛ muc kɛ mäc, cuɛ jiök ji̱ lo̱k ji̱ ka ja̱ diaal. Lo̱k ji̱ ka ja̱ diaal. Wut dee ka ja̱ nyiŋ kɔn di mi ca guiɛ ka ja̱, ci ka ja̱ nyur a wa. Nɛnɛ, cɛ lo̱k ni thok duëël. Nɛnɛ thuɔɔk puc mi canɛ dee gua̱c kɛ duŋ thok duëël wa. Kam nɛ cuɔ̱ŋ kɔn ka ja̱. Thilɛ thok duëël, thilɛ thok duëël mi lo̱nɛ. Cu ka ja̱ rɔ nhɔ. Kä ka ja̱ yiëth kɔ nɛ kɛ mäc ti cɛ no̱o̱ŋ kä ka ja̱ yiëth kärɔ̱diɛn. Cu ka ja̱ yuk agɔw wä kap thɛk ka ja̱. Cu naŋ ni jɛ di Wican. Ka naŋ ɣöö mi dan ci dee wä thun duël lä. Cuɔ dääk kɛn. Ka thok duël kɛl ka wä ma dee wä dee ku wä rum mara dee na wä te ko̱r kɛ run nɔ ca wä nɛ mi cɛ dee tuɔɔk mi dan ɣöö thuk duël lä kuatɛ päl. Cu ka ja̱ agɔw. Cuɛ nyɔk käp gat mɛ jiö. Cuɛ ɣɔn kɛ ciɛ läŋ ni cu ciɛ cu ka jiɔp ri cu ciɛ läŋ ri ca cakɔ bi yiëë kɛ gat mɛ jiö ti ɣɔkiɛn. Mi ciɛ kui̱ kär succeed kä ciɛ läŋ cuɛ rɛ nyɔk kuäl. Cuɛ wä kä Gaaguaŋ. Cɛ wä Gaaguaŋ te di pany. Cɛ Gaaguaŋ yɛn cɛ kä noŋ governor. Kuël a go̱o̱n bɛ kɛ jiön ni yɛn Gaaguaŋ bä yɛ muc kɛ mäc lo̱k kɛ yiëë gaat mɛ jiö ti ɣɔkiɛn ci Gaaguaŋ nɛn ci Gaaguaŋ wuni pɛl pɛl ci kɛ nyuur raar kä rɛy mä nyiëëkiɛn ca wä nɛnɛ. Canɛ cɛ kɔn mi noŋ riɛ kɔn gaat mɛ jiö duŋ kuäär mɛ mɛ ɛ kuäär wur mi yal dolar kä ruadɛ ciɛ kuäär Gaaguaŋ. Ci Gaaguaŋ ɣeer min kulɛ gɔaa Gaaguaŋ bɛ cäŋ walɛ min gɔaa kɛ gaat mɛ jiö. Ɛn tɛt cɛ wä lɔw. Cɛ ji̱ wäät ku jiɔ yɛn yɛn wun a pany. Dee lɔk ni bia dee yɛn. Cɛ ma both dhɔl cɛ rial kä dee jɛ mac na pan. Mɛ kɔl la ri ni kulɛ ben ŋɛ walɛ mɛ ti. Dee ma both dhɔl dee jɛ mac na pan kɛ wun nɛ bɛ yɛ kɛ lɔw ti ɔkiɛn. Bɛ kulɛ kam wali bɛ ku wucɛn governor kä wurin cual ri ga̱a̱c kok bɛ kɛ kam ma both dhɔl. Bi gat rɛ wäär ku bi ti cakɔ dhɔl thalɔ kɛ dɔkiɛn cakɔ ma cakɔ ku pac jiɛn kuäär. Bɛ kulɛ gaŋ bɛ kɛ kulɛ gaŋ dup thilɛ gua̱a̱ bi cop kärɛ yɛ rɛy lɔ kä min dɛ diɛn. Ɛ jɛ ni ben ram ba bɛ lar yɛ kä ba bɛ jiön yɛ lɔw. Go̱o̱rɛ wun ni yɛn garɛ ti kɔn tekɛ wat nyuɔrɛ gɔaa. Ko disaster nuŋ yɛn jaŋ nuŋ ni yɛ disaster cia bɛ succeed cɛ kɛ duŋ ganɛ Bentiu. Mi succeed cia bɛ succeed cɛ jɛ. A disaster na nuŋ yɛ lɔ yɛn garɛ lɔ kä yɛn garɛ wat nuŋ ni yɛ disaster. Cia ŋäc ni jɛ nuŋ yɛ mɛ. Mɛ cia jɛ bi rial kä cie mi ca lat ɛ gat mɛ jiö. Kä cia bi rial kä cie mi ca lat ɛ gat Pangak kä cia bi rial kä cie mi ca lat ɛ rɛy Gaa-jaak. Yɛ lɔw yɛn especially yɛn ji̱ wat bɛ tuur. Kä rum bia kuɛɛrɛ ilɔkä. Ɛmɛn gɔ̱a̱r kum bia la number yɛn garɛ wat mi wiaa kuilä nɛnɛ. Bɛ jakɔ bia la number rɛy lɔkä. Welcome Garinya. Garinya Biɛl Malec Gua̱n Nasir, sorry, Gua̱n Nasir. Malɛ, malɛ. Ŋän panɛ jɛ ca ŋä cɔl ji̱ lɛɛdɛ. Te ŋän kɛ 4 hour kärɔ̱diɛn kɛn cä wä jiɛn kɛ ca kɔ naŋ ca kɔ yɛ inɛ nɛ bia kɛ bia bä lät kɛ guam tɔt bia lo jɔw. Ci lat cɛ wä di la jiök ni ji̱ mi wi̱i̱ wä. Kä ji̱n kueŋ ni bɛc piny bi wä kä guiy kueŋ bɛc jɛ piny kä ti kɛ gaat. Wa kä ti yɛ lat. La ŋuan ɛ wä biɛ continue. Ala ni mi ram thil gɔl jɛn dɛ lat. Jɛn ɔ jiök ji̱n nɛ mi jiök ni nɛ bi kɛ tim mi than ti yakɔ lat ti ɛ banɛ kɛ thun ɛn kuɔm mɛ alɛ lɛ banɛ jɛ thu. Kueŋ ni bɛc piny bi wä. Cɛ wä guic ɛn cɛ wä a kä bä rɔ nyɔ luny jɔk kɛ run waŋ ni mi dɛ diɛn. Cɛ ku a kɔ lɛt kɛ run waŋ cɛ rɔ bi nyɔn kɛ luɔth. So pan kɛ thiaŋ cɔ bä cɛŋ kɛ thaa bärɔw wä thaa bä däk kä jɛ cu yuk puan ŋän. Puɔ ŋän ca nɔ dä köl ni mi ka mi mɛ ruac ni mɛ te di pany. Puɔ wä ca ni rɔ dɛ ŋän diɛ tɔy nɛnɛ ɛn kɛ rän. Kua. Jɛ no fadal. Ko cara wo ko bä ku te mi cɛ mith yɔ bä kulɛ käp. Ya, min bee kɛ ŋa̱raar, ɛ ŋa̱r kɛ ja̱ŋ rɛy nuɔrä. Wala ŋa̱r kɛ ja̱ŋ rɛy nuɔrä. Ɛn ɣöö ja̱ŋ mi dan cuɛ tuɔk kä Bentiu. Cuɛ thuk duël kɛ wee ka̱n kä Bentiu. Excuse me, cuɛ thuk duël kɛ wee ka̱n kä Bentiu. Cuɛ jɛ moc kɛ mäc, kä cuɛ moc kɛ yio̱w, kä cuɛ kɛ jiɔp ɛ cuɛ ka̱m kuäär kɛ 2013. Cuɛ moc kɛ mäc, kä cuɛ ka̱m kuäär, kä cuɛ ka̱m governor. Cuɛ jiɔ nak ci muɔrikun. Jiɔ nak ci muɔrikun. Ko kɛn tekɛ thok duɔth ko jɛn mi cɛ kɛ päl in thok duël mi ca. Liŋä jɛ, liŋä jɛ, liŋä jɛ. Ɛ jɛn ɔ. Ɛ ruac gɔaa. Yio̱w kä cuɛ ka̱m kuäär. Cäŋ ci gɔ̱r ram ɔ kɛ jɔrɔl mi cäŋ ni jɔrɔl. La no̱ŋ ni jɔrɔl thok. Ŋa, kɛn ji̱ duël tɔ. Ɛ jɛn ɔ. Mi cɛ kɔn thok duël mɔ cuɛ ku moc kɛ mäc kä cuɛ moc yio̱w cuɛ Bentiu, cuɛ ji̱ Bentiu cuɛ kɛ demoralize kɛn diaal cuɛ kɛ rise. Cukɛ nɛ kɛ näk. Cukɛ nɛ kɛ näk, cukɛ kɛ na juɔc näk. Cukɛ nɛ kɛ näk, cukɛ dhɔrɛ näk. Ɛ jɛn ɔ. So mɛ tit kɛn thok duël ɛmɔ. Cuɛ nyɔk ɛ kap ɛn kotɛ dɛ ɛmɔ, ɛn plan ɛmɔ. Cuɛ naŋ rɛy Gaajaak. Cuɛ wä can wä jiö ca ilo̱o̱ Gaajaak diaal. Te di pany yin nyieth kɛ kɛn Gaajaak diaal. Bi muc kɛ mäc wä mäc naŋ a kol kon kɛ tayara naŋ kɛ ŋuk kɛn. Rɛy Gaajaak. Mëë ci Gaajaak nyuuri Gaajaak bi rɔ ciɛ duŋ puɔt duël nɛnɛ. Ɛ kam kumɛ nɛ kɛ kam nɛn ti gua ciɛ duŋ Gaajaak. Ci gak ni Gaajaak kɛ kam ma i̱ woo kɛnɛ kumɛ nɛn thil mi go̱r Gaajaak thin. Mëë ci jam bi yɛn wä ci Gaajaak rɔ yɛn kuɛ thin ci Gaajaak bi rɔ yɛn cakɔ jɛ go̱r. Cuɛ jiɛn Pangak kɛ 2013 mi wiɛ kap Pangak. Cuɛ kam thok duël tɔt bä kä Pangak. Kɛ jɛn 2013. Cɛ ku yuɛ kä jiɔ yɛn ɛ la bo jiɔ cɛrɛ mi nyuth kä yɛn lo̱k ɛ yɛ ji̱ ji̱ dhir ti wä kiɛn. Cu ji̱ ji̱ dhir wä rɔ kam yuɔ wa ɛ kuäär ɛn thok duël mɛ tɛ kɔn kɛɛl ɛn walɛ kɛ jiɔ kɛ yɛn ku yɛn dhɔl kɛ yɛn ɛn wanɛ yɛn. Cu ji̱ Pangak, cu ji̱ Pangak cu kɛ biɛt la ji̱ ji̱ dhir ɛ cu kuäär wä päl la wä gar Pangak ka naŋ ni jɛ ca wä jɛ na gar puɔt duël ci nyɛ ŋu. Cu naŋ gar Pangak. Kä ji̱ Pangak kä kɛ yiëë kärɔ̱diɛn. Kä kɛ yiëë kärɔ̱diɛn ji̱ ji̱ dhirɛ. Cuɛ rɔ nyɔc jiɛn cuɛ kap kä gaat mi jiö. Cuɛ kueŋ cië läŋ. Cuɔ lo̱o̱ ciël, cuɔ cu cië läŋ wä ɣec nɛnɛ ciɛ duunda kɛ gaat mi jiö ti ɔkiɛn ka yɛnɛ. So cu cië läŋ kɔdiɛn mar gaat manɛ kiɛn mi kul nyiŋ kɛ kɔn. Bɛ ba kɔn ilɛ kore dan ni jɛ bä. Mëë kap gaat ma jiö, gaat ma jiö ca ɣän dɛlɛ kɛn. Cuɛ nyɔn kɛ kap kɛn kɛ last year, kɛ last year cuɛ nyɔ kap. Cuɛ kap gaa guaŋ, ko gaa guaŋ thok duël ma tɔt. Kä gaa cuɛ kap kɛ yuɛ gaa, cuɛ governor cuɛ kap gaa guaŋ, ko bi gaa guaŋ bɛ kulɛ moc kɛ mec, kä bɛ gaa guaŋ bɛ kɛ jak kä wun ni bikɛ wä yiëë gaat ma jiö ti ɔkiɛn. Cu di̱t gaa guaŋ cuɔ nɛn kɛn nɛnɛ bɛ nanä. Cu di̱t gaa guaŋ kukɛ nyuur. Cuɔ rial kä wun nɛnɛ. Ɛ kumɛ wur mi yal dollar, ciɛ kumɛ dan kɔn gaa guaŋ, ɛ duŋ dollar. Ciɛ duŋ dan kɔn gaa guaŋ. Yes, cɛn ca kam kɔn gaa guaŋ ɛ first time banɛ ruec. Cɛ lun ni wun nɛnɛ ɛ duŋ gaa guaŋ nɛnɛ ɛ kumɛ jäŋ. Gaa guaŋ cuɔ luɔ̱ŋ kɛ ba ɣän dɛlɛ kɛn, cuɔ dollar, cuɔ wi̱i̱ lap dollar mɛ benɛ kä kumɛ. Kärɛ luɔ̱ŋ bɛ in fitri bɛ wä rɛy gaa guaŋ, bɛ gaa guaŋ moc kɛ mec, bɛ gaa guaŋ kulɛ jiö yiëë kɛ gaa jiö. Yiëë kɛ gaat mɛ jiö ti ɔkiɛn. Kärɛ luɔ̱ŋ. So cɛ rɔ ku nyɔ jiɛn te ni mɛ cɛ kuɔk kä lɔw. Cɛ thok duël kɛl kä waat ni ruac ɛn kulɛ ben ŋäraar a walɛ mɛ, mi kulɛ ben ŋäraar kɛl. Cɛ thok duël kɛl kä waat. Cɛ ji̱ wäär cɛ kɛ wä naŋ kɛ ma bothol cɛ kɛ muc kɛ mec. Na pan dee kɛ mec, na pan nɛ cɛ dee kɛ mec. Yo kɛ yɛn rɛy lɔ kä bia däk kɛ liw kɛ bi ma bor bɛ kula governor, bɛ kula woy governor kä Riɛk Aiko, bɛ kula ka ma bor. Kula kɛn garɛ wäär ci kɔn ba rɛy lɔ kä ba däk kɛn kä ba gal lɔ kä ba ŋar ŋar kɛn bi kɛ la garɛ wäär. Cɛ waat cɛ na pan bɛ kulɛ ci ta̱a̱ tekɛ duun bi tiɛw. Cɛ ka thuk duël nan tekɛ waat kɛ liw cɛ deth mɛ thuk duël ma bothol cɛ deth mɛ kɛ liw. Cɛ kɛ jiön nɛ yɛn ɛn ɛ rɛy lɔkä biɛ dä yɛn biɛ käp yɛn. Pälɛ jiön lɔw kä waat ɛ wä yɛn yɛ lɔw ɛ mëë lɛr kɛ kɛ bin tiɛw jɛn ɛ benä. Kualɛ jiön ɛ garɛ wär yɛn ɛ nɛnɛ cɛ bi cɛ kɛ duŋ bin tiɛw. Duŋ bin tiɛw ka ŋal nɛn, ka ŋal kap thiak ji̱ bin tiɛw, ji̱ bin tiɛw ca nɛn ɛ wä nɛnɛ ɛ kɛ ji̱ bin tiɛw. Ka ŋal kap thiak kɛn nɛ naŋ thuk duël kɛl bɛ moc kɛ mec kä bi la governor ni ciaŋ kä bɛ noŋ kuäär dee inɛ kä bɛ ŋu lɛ nɛn rɛy dɛ kɛ duɔɔr kä jaŋ. Ka guic ji̱ bin tiɛw nɔ. Kä ka guic bä jɛn thuk duël kɛl ɛ dan ɛ cɛ moc kɛ mec. kä cɛ ka̱m kuäär kä rɛy kui̱ wä jɛn kua thɛt ni jɛ kɛ gaat man. Kɛ wä bɛ gaat man kulɛ na cɛ kui̱ ni wä cɛ tekɛ buɔ̱m cɛ tekɛ power ci buɔ̱m ni jɛn rɛy nuɔrɛ kɛɛliw kä cɛ buɔ̱m rɛy Bintiɛw kɛɛliw ji̱ Bintiɛw diaal cɛ kɛ destroy. Ɛ guɛn cɛ kui̱ rɔɔdɛ thok duël. Kä rɛy kui̱ wä jɛn rɔɔdɛ näk ni gaat man. Kä rɛy kui̱ jɛn in ben raar walɛ. Okay, gua. Jɛ ci liberation mi gua ci lɛl. Ɛn bä tekɛ few correction based on ruac in la di bɔ. Kä ci kɛ bia beauty. Dɔŋ di ram dɔŋ gui wä nɛnɛ. Dɔŋ di kɛ jiɛk. Kiɛ mi ci raan guic bä mi jiäk ɛ jɛ bä lot ɣän nɛ ɛ the way ca guic wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Kɔn an lɛ kɔn a cɔl Nuɛr aŋuan. Ɛ question cɛ thiec. Yes. Liɛŋ jɛ ci jɔ. Okay. Nuɛr aŋuan. Kɔn ji̱ käny. Kɔn kɛ kɔn kɛl. Ta̱a̱ mi lat bikɛ duɔ̱ɔ̱r ta̱a̱ mi jɛ ko̱t wi̱n wä ri nyi ŋuan. Ta̱a̱ mi lat ruac ba wen ɛnɛ gaa ja gaa jiök gaa guaŋ la kɔn kɛ kɔn kɛl kɔn diaal. Yeah, no, thank you. Good correction. Kɔn ji̱ käny kɔn kɛl. Thank you. Mi ruac raan ta̱a̱ bi wee lɔw kä lɔw leny kɛ nɛy kɛ ŋuan. Ci pan gak cakɛ dɛɛk. Tämɛ thuk duel da̱ŋ bärɔw kä Bentiu cakɛ dɛɛk. Kɔn lanɛ bi da̱a̱k kɔn ji̱ käny ruac mɔ go̱o̱rɛ ɣän ɛnɛ kap ji̱ cuɔ̱ŋ. Cä lɛl ruac. Thank you. Thank you. Kɔn ji̱ käny kɔn kɛl. Ɛ jɛn ki̱i̱r kɛl mɔ. Nɔmɔ ji̱ käny mi guicɛ. Cɛ kɛ guɛny guɛny jɛ. Cɛ sɔn gut. Dämɛ bä ku ben kä ruac naan lat kuak ku rɛŋ ji̱. Jɛn kɔn kiɛ nuɔrɛ ba rap ma lar mɛn jiääk in cɛ lat. Mi tëëkɛ duer kɛl mi ca lat rɛy ji̱ käny mi lät rɛy cieŋ waw, lät rɛy gaak guaŋ, lät rɛy cieŋ läŋ. Duer ɛmɔ ɛ duŋ ji̱ käny based on ɣöö nɛnɛ nuɔri kɛn da̱a̱ndi. Ciɛ jɛn. Thank you. Ruac ɛmɔ ɛn jɛn go̱r ɣöö bä correct jɛ lut ɣöö nɛnɛ kɔ ji̱n ram kɛl kä social media. Kɔn canɛ bi ŋiɛc i̱ ɣöö nɛnɛ i̱ tekɛ ciɛ läŋ, i̱ tekɛ ciɛ nyi liɛth, tämɛ i̱ tekɛ gak guaŋ. Ɛ kɛn kɔn dhaadu ruac ɛmɔ kɔn gak, ɛ kɛn kɔn ciɛ duany tɔ̱tɔ̱. Duel kɛl kɛ rɔ. Thank you. Thank you for correction. Thank you. Täämɛ ci wä wän mi gat ki̱i̱r ti, gat ki̱i̱r ti kɛ wun da̱rɛ wä kärɔ. Ɛ ma thiaŋ ki̱i̱r kɛnɛ kun ki̱i̱r. Kɛn jäl kɛl. Go̱rɛ wä ruac mɔ ba go̱rɛ wä ba ri thɛk. Kɔ ɛŋu ci nɛy lɔ wä dɛɛk. Ci nɛy ji̱ pan gak dɛɛk. Ci nɛy Bentiu wä dɛɛk. Ruac mɔ gua̱a̱ liŋ jɛ thi̱n ɔ. Go̱o̱rɛ jɛ kap jɛ cuɔ̱ŋ. Ɛn jɛn correction nhiam go̱o̱rɛ wä nɛnɛ. Ciɛ wä cä gaak kä ji̱. Ɛ bä kulɛ wä bä kulɛ bä rɛy ruac mɛ. Wä ni ji̱ rɛy ruac du bɛn bä mɔ tɔl wä thi̱n walɛ bä bi lar guam bɛ thi̱n. Tämɛ ɛ discrimination yɛn gua̱a̱ bɛ thi̱n. Okay, fadal, fadal. Ɛn a bak ruac ji̱ lat, analysis mi ji̱ lat ɛ ruac ji̱ wa. Mi tëëkɛ ram mi nuŋ mac ba jiö nɛnɛ bi waŋ gɔk run. Kä bi accept. Ji̱ ram mɔ mi lɛ di jɔɔk ciɛ liŋ. Kä thok duël lɛ ja̱ lɛt kä nuäärä thok duël kɛl. Kä ni yual bul. Ŋa̱c jɛ nɛn jɛ ci cɔl panɛ ci jiö bär la bul nuäär. Bul nuäär. Bul nuäär kɛ community mi thil luɔt. Kä mi nak kɛ nuääri. La bi nɛ ŋuan population ba bi nɛ kui̱ nuääri la bi ŋuan bul thi̱n. Nɔmɔ kɛnɛ käp cuɔ̱ŋ. Ram mi bɛ lat kɛ lɔcdä kɛ li̱w kɛ ɣän kɔn gaat ki̱i̱r cakɛ jiɛn Bentiu. Thil mi go̱o̱r nɛ kɛ Bentiu. Bi man nɛ la ɣöö kɔn nuääri kɛ kɛn. Mi lät kɛn mi jiääk ba ɣä jiök mi lɛl yɛn mi duer kɛ yɛ. Ca mi ca puɔl kɛk mi ca wee bul bikɛ kac ma kä cikɛ rɔ luäk. Ŋädan yiëë na kɛ ŋa̱t yiëë na kɛ jalap. Kɛ run ci jiɛn naŋ rɛw wut kɛl. Mat kä kɛ jalap. Kän tämɛ yuɔp kɛ ja̱ŋ. Kä kɛ Nuääri. Kä mi nak kɛ Nuääri yɔ. Biɛ bi jek kɛ Nuääri ti nak kɛ kui̱c ɛmɛ. La bul population bul ti ŋuan la jek kä nak tɔ. Kɛ nɛ rɔ kukɛ lɛ pɛl kɛ duaarɛ. Ɛ question kɛl. Mɔ dɔ̱diɛn thuk duel naŋ bärɔw. Kä Bentiu. Kɛn ka̱n ni da̱ŋ bärɔw. Ma yɔm ɛ ka̱n ni kɛl. Ka̱n ni da̱ŋ bäkɛl dee kä tiamɛ ka̱n ni da̱ŋ bäkɛl dee kä tiamɛ ka̱n ni kɛl. Kɛ yɛn thuk duel ti Bentiu kɔ̱kiɛn. Mɛ thuk Nuɔrɛ ɣä. Mi ci kɔr bi, mi kɔr bi la thuɔk thi̱n ɣä. Can bi tekɛ. Kä kuän, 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 kuän. Mi naan wal mi no̱o̱ŋ lat jɔɔnɛ kä i̱ cɛ Nuɔr. Mɛn wal. Mɛn wal. Ŋot mi naan. A wä dee kɔ a kuän ya jama. Mi tëëkɛ thok duel mi ca kɔn nöŋ moc mi ci naan näk. Kɛ bul. Kä bi ta̱a̱ kɛ proof. Kä kɛ ani nuɔ̱ɔ̱r tëëkɛ proof. Gua wee ba ruac ba lat gua̱r. Ruɔ̱n ëëdan mëë ci dee tuɔɔk ki cɛ Nuɔ̱ɔ̱r wanɛ mɛ. Mɛ duɔ jɛn. Ji̱ mac wut tëë kɛn i̱ ciɛ dee lɛl tëë kɛ mi lɛl kɛn i̱ ŋa̱t ci nɛ kɛ nyuak kɔn ji̱ kɛn diaal. Ca kɛ jiö mi lɛl yɛn mɛ mi jiɛ. Ca kɛ nyuak ruac ca kɛ isolate kä ci na nyiey kɛ ko̱r physically. Camɛ diɛ jɛ ɛn i̱ cɛ rɔ bi nyɔk. Camɛ kɔn cien duany. Kɛ ti tuɔɔk ti ɣöl Nuɔ̱ɔ̱ri. Inɛ proof ɣöö kɔn pɛl inɛy. Cäŋ ba liɛŋ di lo̱k. Ɣöö kɔn ŋäcnɛ ram mi tɛr ti nɛ ram mi dee ɣä tɛr kɛ nɛy ŋäcnɛ. Kɔn Nuɔr wuni nyuɔnɛ. Ko̱r ɛmɛ mi ci kɔn wi̱ny wuth thi̱n banɛ luɔth thiec ɣöö gua̱n tɛ̈r ɛmɛ mi nyiee kɔn ɛ, ɛŋu banɛ loc di. Go̱rɛ ɣöö banɛ liŋ gɔaa. Cäŋ ɛ pan ci ji̱ pan gak mëë ca mëë tuɔɔk kä Nathɛr ca pal nɛy. Ca pal nɛy. Cäŋ ni ko̱r ti mëë yieth kɛ mëëdan ni kɛ 2013. Nɛy tëë lɛn Makal nɛy tëë kä Malakal ni kä di̱. Mɛ walɛ kɛ kɔn cien duany. Kä ko̱r mɛ bakɛ tɛr mɛ ni cäŋ kɛ. Ci nɛɛra ni, ci nɛɛra ni thiaŋ ki̱i̱r. Ɛ thiaŋ gɛɛkä, thiaŋ gɛɛkä, thiaŋ gɛɛkä. Cɛ lar ca gat duany ca kɛ bi thuk. Ɛ kualɛ tɛtɛkɛ. Ca ko̱r mɔ ca pal ni kɛ ji̱ puan gak. Kɛn ka wär kɛn bän. Ca pal ni. Ca lɛl ca buk ni kɛ mɛc dak kɛ duel. Tëë tɔ̱ɔ̱c gat yiër. Kɛ ɣöö ni riɛk ëëdan i̱ tuɔ̱ɔ̱m ɛ thaar ma jiäkni bɛ jɛ kɛ ɣöö yɛn. Thilɛ gua̱a̱m mi yieth yɛn jɔkdun thi̱n. Kɔn jɔk dak kui̱ mɛ nɛmɛ kɔn ti nɛ kɛ tet dhieec, tet kɔ da̱ŋ dhieec te. Kui̱ kɛl, kui̱ kɛl ja kui̱c mɛ, kui̱ kɛl ja kui̱c mɛ. Yɔ mi ci ni, mi ci kui̱ kɛl mɛ, mi ca kui̱c mɛ, mi ya nyan mɛ, kui̱c mɛ bi ben gua̱a̱m mɛ, ba wä tëë mi biɛ wä gaŋ. Tëë mi biɛ wä gaŋ. Liɛŋɛ jɛ gɔ̱r ruɛm. Täämɛ a jɛn gua̱a̱t. Ci kɔn ɛ tɛr. Cäŋɛ pan ŋu ciɛ wä ku naar la pa riɛk, ku riɛk mɛ bɛ yɛl lɛ wä jek run. Cäŋɛ pan ci lɔw dee di jɔr. Riɛk mɛ mɛ ku lɔw lɛ jek walɛ. Kä ciɛ wä ci kɛn nɛy kɔn ja thokɛ. Ca lak thuk kɛn thiäŋ. Kɛ gaat duany kɛn ca thok. Duŋ mi cɛ rɔ jiɛc kɛl pan cäŋ ɛ pan. Mɛ te lɛl te thi̱n ɛ wal. Cɛ dee ben. Ko la ɣöö ŋot ɛ bä thil ŋu. Ko raan lɛn ɛ kä mi jiääk. America mɛ la wee yieth ɛ kɛ naath ɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ga̱ri. Ɛ cɔl ɛ mi cual i̱ NATO. Daa ɣöö lany kɛ jɛ kɛ population i̱. America mi wee ciöt kɛ wee NATO wee cɔl kä Europe i̱ luakä kɛ ko̱r. Kɛ Iran kä ruaadɛ, Iran thaayir kɛn. Car kɛ state dämɛ mɛm i̱ Minnesota. Kä wee nɛ kɛn cɔl i̱ biakä ŋu päl yɛn i̱ ko̱rä. Karɛ pɛl. Ciɛ kɔn bä kɔn ji̱ Eastern Nuäär. Ɣän i̱ wuni gua̱a̱ni wun ɛn mi tëëkɛ mi cɛ mɛ ci ben ɔ mɛ däk rɛy lɔk ɔmɔ. Cuanɛ päl ɔ wuni gua̱a̱ni wuni cieŋ cieŋ lɛ kärɛ ben, cieŋ cieŋ lɛ kärɛ ben bɛl run kiɛ garan lɛ kɛn ben bɛl run. Ɛ ca threat ɛ ca kɔn remove. Täämɛ gaa wäär kani. Yɛn gat Jizira kɛ kɔn gat duany. Ɣän gɔaa wun ɛn mɛ bä mɛ ko̱r wa tɛr rɛy lɔkä. Ko̱r jak mɛ gat gɔaa wun dee kɔn thi̱n kɔn diaal. Dee kɔn thi̱n run mi can wul bi nyuur kɔn nuɔrɛ ci kɔn threat. Threat ɛ kun nuɔr threat ɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛ ci kɔn eliminate. Gat dee kɔr kɔ lom bɛl kɛ jɔak gat. Kɛ gat nya biɛl tan nɛ kɛ jam. A thuɔkä. Ɔ jɛn a ruac a thuɔkä. Gat jɛn ɛ jɛn mɔ la wun ɛnɛ ci kɔn liŋ wun ɛnɛ mec ka nuŋni. Cɛ jɛn mec ka nuŋni. Nuŋni ɛnɛ ci kɛ da̱a̱ naan ci lat kɛ jɛ ca liŋ. Wun thok duël mi thok duël mi ka näk ɔ. Jɛn. Bul mi nööŋ kɛ. Bul mi nööŋ kɛ. Bul mi nööŋ kɛ. Kɛ bikɛ ben yiëth kɛ lɔw. Kä na ci wä lɔc nuɔ̱ɔ̱r nɛ mi lɔc dɛn nɛ mi ci wä cɛn dɛk na. Dee make sure, dee make sure, dee make sure. Dee make sure wä nɛ nɛ ma mualat kɛ bul. Bul la. Kä la liek nuɔ̱ɔ̱r tɔ. Ta̱a̱ŋ ca kɛ nööŋ ba kɛ nööŋ mɛ ni ko̱r ba cɛ ɛn kuat ni ɛn waniɛn na bä ciɛ maar bä näk nu. Gar kɛ ni yaŋ ca moc kɛ mɛc wa bul näk ɛn dee wä. Dee lat yaŋ bä ni puɔ̱ny kuɔth. Ca dee order ɛn ɛ gaak dee jiök kɛ tɔ̱tɔ̱ kɛ nuɔ̱ɔ̱r kɔ yɛn wä näk. Ruac mɔ, ruac mɔ jiäk. Jiäk ci yɛn gat buli. Te la gak wä ca bul kɛk. Ruac mɔ. Ɣän cien mi loc ji̱ maar nya biɛl. Mi tëëk mi jiäk mi la̱t lät wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Wä bä correct. Mi la kɛk yɛ yɛn bul. Gaar, gaar, gaar. Ŋgo̱r yɛn ɛmɔ. Kɛ yɛn kɛ kɛn yɛn nɛy ti kɔn yi cua nuɔ̱ɔ̱rɛ ci kɛn ɛ töl piny nɛ. Go̱o̱r yɛn ŋuɔ̱k ɛ nuɔ̱ɔ̱r gar. Yɛn lɔw. Kɛ tamɛ ca cɛ rɔ nyɔk kɛ tuk yɛ ciɛ mɛ yɛ den tuaŋ lat. Mi bia yɛ lat ɛ. Kä bɛ jɔɔth. Kɔn thuk duel ilɔkä kɛ kɛn naŋ diɔ̱k. Kiɛ kɛ kɛn diɛn kɛ kɔ diɛw jani kɛ kɛn gabal kɛ kɛn ji̱ gɔl dak yɛn kiɛn ji̱ gɔl dak kɛ ji̱ gɔl yɛn. Bal yɛn kɛ da yɛn. Kɛ nyɛ biɛl di nɛ. Kɛ kɛn yɛn ni tɔɔn tekɛ dhɔr mɔ. Ɛ meny mi noŋ kɛ noŋ ni kɛ cien dak. Ɛ kɛ ɣöö bikɛ thok duëël ɛ cikɛ cien dak diaal bä. Mi kɛ kɛn mi kɛ cie mac kiɛɛr. La nɛ kɛ ruc duel. Ɛ kɛn bikɛ bak noŋ mec kɛ bikɛ nuɔr bi thuk. Ɛ kɛ cak ɛ liŋ. Kä duun ɣöö diɛw jɛ. Bia car. Bia car kɛ ɣöö lɔkä mi naan ɛ wecdun. Ɛ wecdun. Ɛŋu cia lɛt kɛ lat ëëdan ëë ca la̱r ni ɛ Jɔ̱ɔ̱n kɛn ŋɔ nɛnɛ. Gua̱n tɛɛr mi cɛ ji̱ no̱ŋ duɔ̱ɔ̱r kɛpɛ. Kɔn yɛ kɛp. Mi ciɛ ji̱k bi yal in thalɛ. Cäŋ ni Iran. Donald Trump kä mëë cɛ mec naŋ. Mä naŋ ɣän mä naŋ a piny. Kä ko ba ko̱r wä tok kä Iran kɛn ŋu muany ni yɔt. Mëë cop. Ca mä ca kɛ jek ca kɛp ji̱ kiɛn. Ko ba muany ko lot bɛ ca yɔ ya yɔ kueth. Tam yinɛ kɛ jek dun o. Thank you very much. Thank you very much. Cul dɛ nin ma na mulu. Ti nɛ bi la. We are not going to do this job. O ci mä nööŋ ci nɛ kɛ bɛ, thank you very much. Ja̱ŋ mä nööŋ mɛ ɛ nööŋ kɔn kuak. Kuak ar di kɔn käp ar kä ci jur di. Ɛn i̱ ko bɛ kɔn ba̱ny piny wä nɛnɛ mac wiaa la rɔ lo̱c yɔn mac kɔrɔ. Ɛn kuac ci kɔn mec thi̱n gat ci mac dee kɛn ko bi wä näk ci muɔr. I̱ lɔw nuɔɔr. Ba yɛ guicä. Mi bi mi ci bulɛ la̱t mi bia jɛ lɛl. Bakɛ nɛn kɔn nuɔɔr. Kɔn nuɔɔr mɛ yɛ thia̱a̱ŋ mi ɣalɛ raar. Kanɛ ni da̱ŋ 9 kä East Nuɔɔr. Kɛ kanɛ ni da̱ŋ 7 kä West. Bi raan ŋa̱c wä nɛnɛ cäŋ bä ni puɔ̱ny Kuɔth. Cakɛ dee näk ɛ cäŋ kɛ mafi. Cakɛ dee luɔ̱ŋ lät. Thank you. Guani wä bar correct. Ɛ la mec mi ba kɛ nööŋ ka dieth kɛ ni. Dieth kɛ kä cien dak. Dieth yɛ kä cien dak bä dɔ̱ŋ kɛn kɛn man rɔ dieth. Kä cäŋ ni cien dak bä mi kɛn lɔw ri kɔŋ lɔw ri kɔ̱kiɛn. Kɛn lɔw kɛn diaal mi kɛn ŋäm mi dee cien dak dee yieth kɛ lɔw diaal. Ka kac. Jɛn ŋänä kuan. Kä ciɛ ji̱ nyirɔn. Dee kɛ yieth kɛ lɔw diaal. Thilɛ jɛ. Wuni gɔ̱a̱n wä nɛnɛ yɛn bia miɛr. Bi cieŋ bɛ nyuur. Bi cieŋ bɛ nyuur kɔn mi di kɔn. Thilɛ thok duëël mi ka̱n jiök wä nɛnɛ nɛmɛ jɛ nɛnɛ. Ɛ wä na wee nyuur ba jiɛ na jiök nɛmɛ cɛ nɛmɛ cɛ gɔaa kɔn. Ɛ kuäär ma. Di yiëë kanɛ tɛm di yiëë jek kä bi jiɛn thi̱n wä. Mëë ca wut a dɔlɔr mɛ mëë ya no̱o̱ŋ jɛn go̱rɛ ka̱ŋ ma kanɛ. Ta̱a̱ŋ ci thiäŋ ni wä jɛn bɛ jiɛn kä kɛnɛ ka̱ŋ ma kanɛ jek ro̱o̱ la kɔn ciɛn duany in daan. Ɛ wuc mi luk ɛ dɛ ŋäcnɛ. Cieŋ ɛ cia nyuur ɛ cia tek thok duëël ɛ bɛ nyuur. Ɛ bɛ nyuur cieŋ mɔ cieŋ mi teti. Ɛ cieŋ mi teti cieŋ yi ji̱ ka nyuur. A kuäär mi la ŋuɔ̱n ŋäti yɛ ja̱ŋ cɛ kɔn mi ni kuoth nɛy. Ja̱ŋ ɛ kuoth nɛy ɛ cäŋ mɛth ci ja̱ŋ ɛ kuoth ɔ. Gɔaa ni wun lɛ cieŋ la nyuur. Kä yɛn nɛy ti kɔn ŋäc kɔn wä nɛ ti kɔn kɛ tɛr kɛ raan. Ta̱a̱ tekɛ kɔn ɛ gɔaa ni jɛn. Yɛ yɛn especially yɛn gat duany. Nhɔakä ɣöö kɔn canɛ tɛr canɛ liŋ. Canɛ liŋ. Rot ɣöö jɛn dhɔran naan ja̱ŋ mi cɛ ben ɛ cɔr riɛny cɛ ben. Banɛ pua̱t banɛ wi̱cdɛ dɛr nɛ la ɣöö cɛ luth bɛ te ni rɛy puɔl ɛmɔ mɛn cäŋ kɛl bɛ kɔn nyɔk mi käm kɔn raar. Kɛ mi kɔn ma jur käm raar cäŋ pan kä jɛ. Thank you, thank you. Cuan rɔ päl nyuan. Ɛn ɛ jɛn wa naan dee lar. Wani wä bi cieŋ bɛ däk ɛ thok, bɛ däk ɛ thok piny. Ŋut i̱ bi ruac, ŋut i̱ bi ruac cu wä muɔ̱cnɛ jalan kɛ wä bɛ ruac. Well, te nyiɛrɛ welcome gar ma ker malɛ. Oh, daddy, daddy, uncle malɛ. Uncle Liŋä. Liŋä jɛ. Liŋä jɛ lɔŋ. Oh, okay. Thank you. Thank you. Thank you. Topic mɛ yi ben yi rɔɔr ŋuɔ̱n mɛ jɛ nɛ topic mɛ go̱o̱r kɛ ɣöö jɛ ni ba liŋ na diaal ni ŋän bä dhar ni walɛ. Kɛ dɔ̱ŋ ba wä Clubhouse, de wä de ba wä play thin. Jɛn mi nan tuɔɔk Gatɔŋ a jɛ lär ji̱ nɛn gɔaa. Te kɔn te yi tuɔɔk kä kɔ kä dhɔr cɔl Bentiu. Ɛ te jiak jiak ɛlɔ̱ŋ. Ɛn amsal kɔn diaal kɔn la di kɛn tuɔɔk kɛ Bentiu kɛn diaal kullu mɛ ya Bentiu mɛ ya silent kɛ one clan. Ɛn one clan ɛ dan mɛ ci Bentiu mɛ cɛ silent. Ɛn jɛn in go̱o̱r kɛ wä ba nyɔk no̱o̱ŋ ɛn da pa̱ny cɛ min la di jɛ min an ɛn jɛn in go̱o̱r kɛ wä ba nyɔk no̱o̱ŋ rɛy nuɔ̱ɔ̱ri ti rɔ kiɛn. Mëë dan mëë lär kɛ jɛ kä Bentiu. Ci wä na jɛ na ca lor na jɛ kɛn nɛy tëë kɔn dee lär kɛ jɛ kɛn lor kɛ jɛ kɛn. Mëë lor kɛ jɛ kɛn. Kɛ lɛ ni kɛlɛ dan mɛ ya moc kɛ te diaal ɛ kɛn. Ɛ wä mɛ ci nuɔ̱ɔ̱ri mɛ ci kɛ gaak dee kɛ wä rɛ ja̱a̱ni. Ɛn jɛn duɔ̱ɔ̱p inan dee wee na rɛ ja̱a̱ni duɔ̱ɔ̱p inan min cualɛ Mayɔm. Mayɔm. Mayɔm dee wee na rɛ, ɛn jɛn duɔ̱ɔ̱p dee wee na rɛ ja̱a̱ni. Ko ba kulɛ silent. Ci nuɔ̱ɔ̱ri wä kiɛn ci bi jiɛn. Kä Bentiu la bi wä kɛn bi dee kɛ wä kä Warap. Ci dee mɛ cop kä Warap ko ba kä gaŋ ji̱ Mayɔm. Cɛ tuɔɔk ɛnɔ. Mä liŋ jɛ. Mä liŋ jɛ na gɔaa. Bentiu nan. Kä kɔn ji̱ kɔn takɔ mazlum mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, lakin cakɔ ila lat kɔ la bon la bin ni kɔn. Bentiu nan ya kumɛ ni, la kumɛ kɛn ji̱ North. Mi kualɛ cɔl ko Bentiu tekɛ North kä tekɛ South kä tekɛ East de. But ji̱ South kä kɛ bel kuɔm ram yi kɔm kä South, wur mi yɔl Magɔk Rundiɛl. Kä Magɔk Rundiɛl bä mɛn mi yɛ dɔŋ dɛ panyɛ mɛ ŋurɛ ran kumɛ. Ti dɛ mɛ cɛ mɛ luäŋ a lätni. Anjɛn dhɔr Bentiu nan. Ci dɔth ni wä jɛn. Let me tell you the reality. Mɛ bia kulɛ wɛrɛ nɛ kä wa yɛ ŋu lat a jɛ nɛ mɔ. Bentiu nan yi dɔth ni wä jɛn a ba cɔl a Bul. Okay. A thuɔn lɛ jɛ mɛ. Ci dɔth ni wä jɛn a ba cɔl a Bul. Yeah. Yeah. Mɛ la ga̱a̱nɛ kɛn te yɛn tɔ. Okay, ji̱ ram mi gak mɔ yi ku gak ta̱a̱ li̱lä mi guɛyɛ Bentiu nan yi dɔth ni wä jɛn a ba cɔl a Bul. Ɛ di ko̱n te panya jɛ ja̱a̱ŋ wun nɛ ɛ Bentiu nan gaŋ kɛn Bul. Jɛn gɔaa. Very good. Gaŋ kɛn Bul. Kɛn Bul ni ya moc kɛ te diaal. Ca moc mɛy, ca moc yio̱w, ca moc kɛ ŋu. Everything. Ɛn te pany ɛŋuɛn mi tuil, ɛŋuɛn mi tuil, ɛn te pany mɛ, ɛŋuɛn mi tuil ya kuay doŋ ɛn te pany lap governor. Mɛ cɛ lɛ rɛ won ɛn Bentiu ya bi cɔl ɛ Bentiu run. Ɛ ba cɔl ɛ Bul tɛɛr ɛ mɛ te gak run. Kä jɛ ram mi tekɛ power. Tɛɛr ram mi tekɛ gak ni. Ni ŋän mɛ rɔ yɛ ɛn te pany mɛ. Mɛ wɛy wala rɛ ɛŋuɛn mi tuil ɛ won ɛn Bentiu ba cɔl ɛ Bul. Bɛ loŋ kɛ gak. Ma cɛ bi loŋ kɛ gak ko thiɛ power. Kä thuk duel kun da̱ŋ wɛ thuni. Kä yɛn duel da̱ŋ bäkɛl. Kɔn cu duel da̱ŋ bäkɛl yakɔ duay piny, yakɔ duay piny. Jɛ ruac gɛr nya biɛl ni walɛ bi riɛt, jɛ ruac. Kɔn cu duel da̱ŋ bäkɛl tɔ yakɔ duay piny. Thimɛ luaŋ kɔ lat. Thimɛ luaŋ kɔ kɛ lat. Mi ku yɛ gui. Example mi duŋ tit kɔ bi ruac rɛ kɔ mal thok kɔ la nɔŋ ni ruac bi cɛ cɛ. Example mi duŋ tit. Bä la̱r yɛ. Mëë dan ɛn ŋuɛn min tui̱t pa jɛ nööŋ nɛ nööŋ ɛ pay nööŋ nɛ jɛ. Dhɔr yɔl ɛ Koc County. Kɛ dhɔr yɔl ɛ Ler County. Kɛ dhɔr yɔl ɛ Mayendit County. Ma fo thi kɛ dee ana nä kɛ nɛ kɛ ni ko nyɔn nɛ kɛ lu jɔk nɛ ti mɛ. Jɛ wada. Jɛ nɔn jɛ dapän jɛ yɛ jɛ dɛ ma fo nan te mi te dhɔr yɔl ɛ Panyijiar. A jɛn a cɛ woc. Kä lo̱k jɛ ji̱ Panyijiar wä ma päth mɛ jɛn a ba woc. Cɛ ŋu lɛl ɛn di. Go̱o̱r nɔ bi ji̱ Panyijiar bi yiëë. Let me tell you the truth. Ɛn tɛ Panyijiar ŋun mi tui̱r bɛ jiɛn ni di mɛ. Tɛkɛ ma päth mɛ yɛ Panyijiar. Cɛ wee ma päth mɔ bɛ naŋ a jɛn. La bo naŋ a jɛ kɛ ko̱r bɛ naŋ a Panyijiar kɛ ko̱r. Bɛ naŋ a Panyijiar jɛn gua̱dɛ. Very good. Bɛ naŋ a Panyijiar kɛ ko̱r. Lu nɔ ni kɔn te la nak na kɛ ni nyɔn kɛ lu jɔw. Fɛ kä ŋu. Message mɛ ya lar kɔn Uncle Dɛŋɛ. Uncle Dɛŋ taban ciɛ ram mi di̱i̱t mi kualɛ cɔl jɛ uncle ko jɛn, cɛ nyi nyiman cɛ kuɛn nyɛn kualɛ cɔl jɛ uncle la ku ric kɔnɔ jɛ, but jɛn wee mi cɔl jɛ uncle ciɛ wee cɔl jɛ uncle jɛn ram mi di̱i̱t ciɛ ram mi di̱i̱t. Yeah, ciöri cɔl ni jɛ man gɔal la wur ni uncle lo no bɛ cɔl uncle. Gua, gua, ruac gua, ruac gua. Ciɛ ram mi di̱i̱t cɛ cɔl uncle ko jɛn ram mi di̱i̱t no ciɛ ram mi di̱i̱t. Ram mi cia kuɛn ram mi ruak ruak. A ruak ya, okay. Kä kɔn ruac mɛ yɛ no̱ŋ kɔn rɛ Uncle Dɛŋ ŋuan mɛ. Mi cia yɛ guic yɛ gɔaa, mi cia yɛ guic yɛ gɔaa yɛ nuɔri ti tiakä Western world kɛ tiakä Europe kɛ tiakä ni kä mɛ. Ɛn nan bi tuɔk rɛy lɔkä. Ɛn jɛn yi kɔn tuɔk kä Bentiu. Kä Bentiu. Very good. Very good. Kä bɛ tuɔk bɛ te ti pa̱ny bɛ nyɔk bä. Very good, very good. Very good. Ɛ wut mɛ cɔal ɛ Dollar mɛ ya pay no̱o̱ŋ kä Makal in te pa̱ny mɛ. Ɛn Dollar mɛ ma no̱o̱ŋ ɛn kun puɔ̱c thaban ŋa̱cnɛ nɛ gɔaa. Kä mi no̱o̱ŋ ɛn kun puɔ̱c ŋa̱cnɛ jɛ ɛn kun puɔ̱c nan. Ciɛ ram mi bi kɔn lɛ rɛk mi gɔaa kɔn ciɛ Nyalieth. Mi lan ni duɔr thuɔ, mi lan ni duɔr thuɔ. Ciɛ ram mi bi kɔn lɛ rɛk gɔaa kɔn ciɛ Nyalieth. Ciɛ jɛ käny nan yɛ da. Nɛ ɣöö nɛ ruac nan ɛn tɛk mi kua̱ support kä ji̱. Ruac nan la di wuni mi nan ɣöö nɛ ji̱n. Ɛ tɛk ɣöö nɛ ɛ cakɔ bi cɔl nɛ ɛ Gaajaak kɛ rɛ Gaajiök. Ɛŋu ba cɔl yɛ Gaajaak kɛ rɛ Gaajiök kä cɔl yɛ ji̱ käny kä wilaya dun ɛ kɛl. Yes. Ɛŋu mɛ yakɔ dɔ̱ŋ kä Bentiu? Cɔal kɔ ji̱ ruac mɛ bɛɛdi. Bɛɛdi. Bɛɛdi ruac mɛ. Ɛn wurɛ mɛ yɛ cieŋ kä dhɔr wial Mathiaŋ. 2014, 2015, 2016. Cieŋ kä Mathiaŋ. Ba liŋ ni wä, ɛ ba wen ɛnɛ. Ɛ tɛrɛ wä cieŋ Rɛŋ, ɛ tɛrɛ wä cieŋ Nyajaani, tɛrɛ wä Maŋu, tɛrɛ wä, ɛŋu nuŋ kɛ tɛ dial mɔ. Ruac mɔ, ruac mɔ. Division i̱ ji̱ kɛn wut mɛ lo̱k i̱. Kɔn ji̱ käny, kɔn ji̱ käny. Fä kä ŋä Gattuaŋ ɛn bä thuɔ. Ci ɛ message mɛ ci nööŋ wanɛ mɛ. Ɛ message mɛ gɔaa lɔŋ ma bo̱o̱r dhɔl puɔ̱nydɛ pa̱ny ma bo̱o̱r dhɔl thilɛ raan rɛy lɔkä. Kä ma kɛn gaari wädɛ wun nɛ ba ma bo̱o̱r dhɔl guɔ̱rä kɛn. Ɛ jɛ guɔ̱rkɛ ɛ ma bo̱o̱r dhɔl puɔ̱nydɛ pa̱ny mëëdan. Ma bo̱o̱r dhɔl puɔ̱nydɛ pa̱ny. Ɛn jɛn America wec duel ɛ bi jiɛn kä IO. Cu gat wec duel wä yɛ gat wec duel wä mɛr. Ciɛ wä luny jɔk kɛɛl kɛ dɛ wä luny. Ma bo̱o̱r dhɔl puɔ̱nydɛ pa̱ny jɛn a ram ma gɔaa. Ɛn ɛ ma go̱r wä bɛ gat wec duel nääni. Mi liŋ ɛ yɛn gari kit guaŋ. Ma bo̱o̱r dhɔl ɛ nyɛn ɛ tuɔɔk wä rɛ nɛ ɛ nyɛn ɛ tuɔɔk wä rɛ nɛ, ɛ bi ingilab, ɛ tɛ ingilab mi kuɔ gat wec duel nɛ kɔn ɛ päl Riek Machar. Cuɔ Riek Machar päl ɛ kɛn. Ciɛ wut nɛ gat wec duel dhaat jɛn. Go̱r ni wä bɛ gat wec duel nɛ kɛ wä bɛ wä lɛ ben nhial. Ɛ kä wee ma bo̱o̱r dhɔl kɛnɛ Bul. Bä la̱r yɛn ɛn gɔaa mi tɛ Bul bä liŋ yɛn ŋuɔnɔ. Yɛn Bul, ciɛ yɛn Bul diaal. Lakin yɛn Bul yɛ nhɔk wä nɛ, ɛ bia te kɛɛl kɛ Kiir Mayardit. Wuri cam a yio̱o̱kun ɛn gɔaa. Cu ja bia na disturb. Fa thank you. Ɛn jɛn ɛn go̱r, ɛn jɛn ɛn ben ɛn nhial ɛn nɔ uncle. Thank you, thank you a lot. Ŋänä bi rɔ ku garar ku cä na garar. Thank you so much, Cɔ Nyiɛrɛ, thank you so much. Cɛ rɛ mi cɛ clear kɛ yɛ wä, jɛn cɔ nyaadɛ, jɛn cɔl ŋa, cɛ clear kɛ yɛ gɔaa. Gɔaa, gɔaa, ruac gɔaa, cali. Wä condition. So, cɔ nyaadɛ puc, jɛn nɔnɔ. Mɛnɛ gaat mi cɛ wä cɛŋ la cual ŋa kɛn grandpa. Jɛ la gɔaa kä ciaŋ nɔnɔ. Nan in, bɛ kulɛ nyɔl wi̱i̱ gat nya biɛl. Wut in ca lar jɔl a go̱r bi nuɔ̱ŋ lo̱w ɛ jɛ. Kamera du kɛ telephone kɛ ma lar yɛ thin ɔ kɛ lar jɔl. Lar jɔl liɛm. La go̱r jɛ di nuɔ̱ŋ, but cɛ yɛ kamera cɛ jakä wä bi nuɔ̱ŋ. Kɛ ma lo̱w ɛn kamera mɔ. Cɛ ɣɔn ciɛ jɛ kä ŋä wä rɛ mɛ puc. Lɛ ni ŋä la gɔar wä call me lar jɔl liɛm mi liŋ ŋä. Gɔr ŋä wä call me dɔŋ bɛ kulɛ nyuɔth gueth nan ici gɔr a call me. Kä di rɛ du piny wä nɛ mɛ nɛ bɛ kulɛ ŋuic dɔŋ bɛ click dɔŋ bɛ inɔŋ. Lakin cɛ ɣɔn kä mi nan ici muc nɛ rɛ wä nɛ nɛ. Cɛ jɛ luɔŋ kɛ nɔŋ gua nɔŋ na kɛ jɛ cɛ iluɔŋ kɛ nɔŋ thin. Lɛ ni ŋä lɛ gɔr wä call me ci mi nan ca rɛ gar nya biɛl wä nɛ mi nan kɛ guan na sɛ nan cɛ ŋä jiɔ call me mi nan cɛ gɔr. Wä wä tuac ni jɛ cuɛ inɔŋ nhial. So ɛn a jɛ ni bɛ ŋä raar wä ci mara min bɛ ŋä raar wä lɛ wä. Analysis mi gɔaa. Kɛ news ti ben raar wä rɛy lɔk jɛn. Analysis mi gɔaa. Cuɔrɛ jɛ bi guiy wä nɛ tɛk kɛ thok duun mi kɔ target no. Ɛn Bul ciɛ kɛ diaal ti jiɛk. Kä nɛ Lɔw diaal ciɛ kɛ Lɔw diaal ti jiɛk. Nɛ ciɛ manɛ ma Bol ciɛ kɛ diaal ti jiɛk. Nɛ kɛn ji̱ Wäär ciɛ kɛn ji̱ Wäär diaal ti jiɛk. Tɛk kɛ ni ti ca ja, ti ci gar yual gar mɛ mi te kɛl kɛ ma Bothol pan. Cɛ jiɛn kɛ thor biɛl kɛn a mäc ti nuŋ ciɛ manɛ. Ca wä käp ni kɛ mäc ɛ ciɛ manɛ ca jiɔl wi̱i̱ ji̱ jɔw ci nɛ ibi nä la kɛ wi̱i̱ ni jɔw ka ci nɛ nyi kɛ Lɔw ti ɔ kiɛn. Nɔnɔ ca la rɛ gal lɔ kä tha̱a̱ŋ gal lɔ kä thiaŋ. Kä ruac gɔaa, ruac gɔaa, ruac gɔaa. Kä thiaŋ. So, nɛ ŋuat yala bäk expose ca la tha̱a̱ŋ gal lɔ kä thiaŋ ca kɛ nuŋ mäc. Ca kɛ jiɔ banɛ yiëth kɛ gal lɔ kä ti ɔ kiɛn. Ca lɔ kɛn. Yiëth gal lɔ yi luny ni ji̱n jɔw gar mɔ tɛk kɛl kɛ ma Bor ka cuɛrɛ gɔar piny thiaŋ bat bä cuɛrɛ. Bɛlɛt. Gar mɔ tɛk kɛl kɛ ma Bor. So ca wä lo̱c ciɛ manɛ ca jiɔ ciɛ manɛ ci nɛ bi nyin kɛ Lɔw ti ɔ kiɛn. So nɛ kɛ wat ca lo̱c kɛn. So that mean cikɛ ji̱ Wäär diaal ti jiɛk. Kä Bul diaal bä ci kɛn Bul diaal ti jiɛk ti kɔn in ci wä kä kumɛ tanɛ kɛ Bul nyin gɔw thilɛ kɛn thot. Ko ram in an ko jɛ la wɛ nɔŋ ram in jiɛ mɛ bi kulɛ wä tekɛ thot kä than a bikɛ si thot. Ciɛn kɛn Bul diaal ti kɔn ti kɛl kɛ, Kɛ gar bul ti kɔn ca kɔn ti jiök kɛ na Nuɔr kɛ nak ji̱ Bentiu. Tɛn kɛ bul lo̱kɛ jɛ kɛn nɛ na lar kɛ mɛ gar ɛ gar ti kɔn ti kɛl ɛ kumɛ ti lo̱kɛ jɛ kɛn. Tɛn ɛ bul gɔw ti lo̱kɛ jɛ kɛn ɛ lar kɛ ɛ gar ti kɔn ti kɛl kɛ kumɛ. The same thing bä kä thuk duël ɛ kɔn diaal. Kä Bentiu män thuk duël ɛ kɔn diaal kä Eastern Jikäny män thuk duël ɛ kɔn diaal. Kä Pangak lo̱kɛ jɛ kɛn män Lɔw bä. So cɛ kɛn diaal a ki lar ni yɛ mi lar kɛ jaŋ. Lar ni yɛ khut kä ɣöö gar bul ti. Ɛ puɔm lɔr gua̱n tɛr. Ɛ jɛ ɛn puɔm lɔr jɛ gua̱n tɛr. Ɛ puɔm lɔr gua̱n tɛr. Cäŋ ca bap yɛn bul cɛ lon wä yɛn bul diaal. Cäŋ ca bap yɛn Jikäny cɛ lon wä Jikäny diaal. Tɛkɛ ni la linyɛ thok duël ɛmɔ bɛ kä jiɔ bɛ mɔ kɛ bom bɛ naan than a thok kiɛn. Ba my apology kä Jikäny ma cɛ yɛ daa. Mi noŋgo bɛ yɛ daa kɛ jɛ thaban gua̱a̱ ci ni te thin ɛmɛ ci ni ŋän mëë dan. Ŋa̱c ni wä Jikäny cɔl kɛ ji̱ Nasir kɛn diaal. Mëë dan la ŋäc ni yɛ. Nɛ jiɔ. Ɛ gua̱a̱ jɛ rɛk ɛ yiath kɛ piny ni wal. Ma kulɛ te luɔrɛ ŋuan. Nasir wä tɔɔ Gaa-jaak kä tɔɔ kɛ ŋa̱n kui̱ ni yɛ. Ŋäcni ni wä ŋäcni ni ji̱ Nasir. Mëë kɔn mëë dan ala wi̱i̱ kɔn da̱ŋ ŋuan ala district ni kɔn da̱ŋ ŋuan mëë dan. Mëë ci nɛ bɛ wä dɔɔr. Kän cɔal kɛ nuɔrɛ ŋuan. Mëë ci nɛ bɛ dɔɔr mëë ci nɛ ben mɛr kɛmɛ bɛ lar ji̱ direct mëë ci nɛ bɛ te kä mɛr kɛmɛ wä ni. Mi ci buri ji̱ kɛ yɛn Jikäny ba juran yɛ kɔn a kɔn Gaa-jaak. Guakun ɛ guak dual thin nɔmɔ. Mi ci buri Jikäny. Nɔmɔ ciɛ thuɔ̱k kɔn la district dämɛ nɛmɛ yiath kɛ piny. Kɔn lat ni jɛ ji̱ lat ni ji̱ gua̱a̱ bä duɔr thin gua̱a̱ nanɛ bä duɔr. Gua̱a̱ bä duɔr thin. Mi ci bä cu nanɛ nɛ Jikäny ba jiök ɛ ciɛ kɔn Jikäny lɛ lakin kɔn Gaa-jiök cɔl kɔn Gaa-jiök. So nɔn ci nɛ tekɛ kɛm ni ci nɛ tekɛ kɛm ni kä Panyido̱ kä cakɔ bä te raar rɛ mɛ cɛ ku te wi̱i̱da wä nɛ nɛ ɛ ba yɛ daa cakɔ nhɔk ni ɛ ba yɛ daa nɔ kɛ yɛn Jikäny. But ɛ wä nɛ nɛ mi ci nɛ lɛ bä dual kɛ ku na mi ci kɛ bi jɛ. Ciɛŋ kɛ kɛn ɛ cɔl kɔn ɛ kɛ la bikɛ cɔl kɛ jɛ. Kɔn cakɔ nhɔk ŋän ciɛŋ ŋän cɛ lun ɛ bɛ daa kɛ cɔw dɛ nɔ. Nɛ walɛ mɛ. Ba apologize kä yɛn Jikäny. Ma la buɔt ɛ tɔɔk kɛ Gaa-jaak kɛ tɔɔk Gaa-jiök kɛ bä tɔɔk no. From today ɛ wä nhiam cia bi nyɔl in bia liŋ ni wä Jikäny. Ci lɛ mi bia nyɔl. Ɛ ca wä tɔɔk kɛ Gaa-jaak kɛ tɔɔk Gaa-jiök kɛ tɔɔk Gaa-ŋu no bɛ jiön yɛn Jikäny jɛn rɛm ya ben. Ci mi dan tuɔɔk coŋ ɛ yɛn la jiö yɛn Jikäny tiak kɛ ko̱r. Cɛ la ka̱ mɛr ciöl ɛ yɛn Gaa-jiök tiak ko̱r kɛ yɛn Gaa-waŋ ti la rɛw yɛn Jikäny tiak ko̱r. Ko la ba bɛ jɛ kɛl kɛl liw. Jɛn bä lar yɛn nɔnɔ from today, kä show dä mi wa ben bia liɛŋ ni wä yɛn Jikäny. Cia bi nyɔ liɛŋ thilɛ wä Gaa-jaak thilɛ wä Gaa-waŋ bia liɛŋ ni wä Jikäny. Thank you, Gatnyabiɛl, kɛ Gua̱n Nasir for correcting me. Ɛn nhɔa correction. Mi cɛ duɔr duir mi ca ŋä jiɔ ran nɛ ŋa cie duir nɛ nɛ nhɔa correction. Ŋän wur mi nhɔa correction along. So, thank you so much. Mɛ tɛkɛ mɛ di nyɔ mar Gatnyabiɛl. I'll give you final word. Amanɛ cɛ nyɛrɛ bä mɛ tɛkɛ final word mɛ bɛ nyɔ kɛ lat. Gatnyabiɛl, you highly welcome. Mɛ tɛkɛ final word. Wa, a jɛn guadɛ, gɔan wä nɛnɛ kɔn ba mi tëëkɛ mi wee bi kɔn wee banɛ tëëkɛ mi ci wä kɛ duɔɔpdɛ ba ko̱rɛ. Jɛn ɛ cɛ gɔaa kɔn Jikäny. Ji̱ Bentiu la wa ji̱ Bentiu thuk ji̱ Bentiu tëë thuk duël da̱ŋ bärɔw. A wee ji̱ Bentiu ta̱a̱m ba bi wee ji̱ Pangak. Pangak tëë thuk duël nuɔ̱ɔ̱r da̱ŋ jɔk. Ba bi wee Lɔw. Kɔn ba nɛy bi tuɔth, ba nɛy bi tuɔth ni kä ŋa̱t la nɔmɔ cɛ wi̱c thɛy thɛt nɔmɔ jiɛk. That's true. Ji̱n Jikäny liŋ ruacdä mɔ. Jikäny la jɔɔ liŋ ruacdä mɔ. Ŋäcni jɛ kɔn Jikäny. Nɔmɔ ram mɛ lɛɛl kɔn lɛɛl mɔ. Kä from time kam nɛ cuɔ̱ŋ. Wec jɛ la, wec la na la ba wec ji̱ wec mɛ. Kɔn Jikäny ti kɔn wi̱i̱ rɛw. Ti kɔn mëë dan mëë tuɔk wec dan mëë ben na yiath nuɔ̱ɔ̱r piny ŋuan. Na thɔrɛ jɛn rolan tuɔk kɔn tämɛ ti kɔn kɛ Gambɛl. Kɔn Jikäny kɔn ji̱ Gambɛl kä kɔn ji̱ Nathɛr. Kɛn wi̱i̱ kɔn di̱t tɔ̱tɔ̱. Ta̱a̱ mi ca wi̱i̱ go̱rɛ ji̱ Gambɛl dee thil thi̱n. Ta̱a̱ Gambɛl ɛ bä ŋän cu bä dee ji̱n yɛn ji̱ Gambɛl kärɔ man ŋän bɛ ta̱a̱ Gambɛl. Kä jɛn go̱rɛ wä nɛnɛ jɛn ji̱n Jikäny mɔ. Ji̱n Jikäny desperate mɔ. Mi la wee go̱rɛ wä dee cuɔl i̱ thok duël nyi ŋu mɔ. Ɛn ta wä lät kazap. Käm ni cuɔ̱ŋ. Thank you, thank you. Nɔmɔ cä kɔn bi naŋ nhiam. Banɛ ŋa̱c wä nuɔ̱ɔ̱r, banɛ rɔ pa̱a̱r ciɛ nuɔ̱ɔ̱r kɔ̱kiɛn. Kä la nyiɛɛr ram mi Wut Lɔɔkä bi wä nɛnɛ ɛ Gaaguaŋ tämɛ ɛ Ciɛ Lɛŋ. Cupä ni kä division ni nanan ti cɛ dee cop thi̱n. Ɛ Ciɛ Waw, ɛ kɛ Thiäŋ, ɛ kɛ Ciɛ Thiäŋ bi bäkɛ lɛ wä da̱a̱k ni kä ti ŋuan. Kä bi ka wä guɔ̱ŋ wä da̱a̱k kä ti ŋuan. Nɔmɔ jɛn ɛŋa classification mɔ ɛŋa kui̱ lɛ kam mɔ. Ti cuɔk, ti cuɔk. Apologize kä yɛ. Nɔmɔ wunä ɛ kä tɔŋ bä gɔaa wunä nɛ ba liŋ Nuɔr diaal. Yɛ jɔwdä kä social media mɛ. Ɛn cɛ gɔaa ruac mɔ, ruac mɔ cɛ gɔaa cɛ correct for the first time. Kä cɛ lar lɔcdä kɛ liw. Ɛn ɛ kui̱ ruac naan lat di. A jɛn gua̱dä. Ro̱l ca ji̱ dee kek. Ca ji̱ dee kek baaŋ rɛy dhuaarun. Ɛ kɛ mi thil mi jiäk mi lätdi. Cak ni ɛ kɔn dhɔl mi dan mi lɛ ni cieŋ rul Nuäär mi dan. That take a time mi wän gɔaa wän ɛnɛ ba na lɛ bi yɛn lɛ mi̱th kɛ kuän. Kä guiik dɔ̱ŋ bikɛ dak. Kä socialization duŋ Nuäärä. La guäk la ja gual kɛ bi ŋɔk jiɔm bi kuän bi jiɔm. Biɛ la thodi biɛ gual ŋak. Bi yɛn a win a mɛr mi kuän yɛ thuɔk. Tämɛ a cäŋ ni a cak bä cak diɛr la ka rueth kɛ bi rueth bi ŋɔk gual bɛ la wä rueth. A ram mi la kam kɛ diaal bɛ wä jɛny thokdɛ. La ya guɛy ɛ di gunman. La guɛy jiäk la ŋa̱c ram mɔ kui̱ däk. Ji̱n a mɔ bä a jɛn ji̱ ram dee nɛɛkun dee kɛ wä kɔk run. A jɛn ɛn Bul a Bul ŋa̱c jɛ ruacdä ni mɛ lo̱k kɛn duun ɛ Bul. Ɛy kä Nuääri bakɛ lar mɛn jiäk lät kɛnɛ. Kɔ mi kɛn lar ɛ Nuääri ka̱n mi lat kä ci kɛn lat ni kä ti ŋuan. Ɛ dan cakɛ muc kɛ mɛc. Cukɛ ben ji̱ ben tiɛɛw kɛn muc juɔc dɔɔr kä kui̱t kɛn kɛ. Kä ŋuɔ̱t kɛ gaat. Cakɛ mi go̱r kɛn kɛ do̱l Nuääri ŋuc a. Kä mi nyiir kɛn Riɛk Macar. Do̱l Nuääri mɛ kɛ liw dieth Riɛk Macar. Riɛk Macar jɛn ɛ insan bi mut bukura. Kä rol mɛ ɣän ma mɛ cikɛ li̱w mɛn gua̱a̱r dɔɔni kun dhɔal. Dee wä tëk ram ci bi li̱w wi̱i̱ mɔ. Ruac mɔ mi nuäk kɛ naath kua wä ba kä jiö. Ani Nuäär thok duël Nuäärä. Ani thok duël Nuäärä. Mɛn ci Bul ɛ la̱t mi wä yɛn wä la̱t yɛn ɛ tɔ̱. Bi nɛy ciötdun kɛ kä ko̱r anɛ mɛ kɛ ja̱ŋ. Bɛ thuɔ̱k bakɛ yɛ wä jek. Liɛŋa jɛ gua̱a̱k ɛ ji̱thkun. Mi ca ji̱ nɔŋ duɔ̱ɔ̱r kɛn yɛ. Ni ŋuɛn mɛ cuɛl mɛ kua ja guɛy naan. Gatluak Majiök ciɛ waŋ jɛn. Ami ci na waŋ. Ami ci na waŋ cɛ Gatluak Majiök cɛ waŋ Gatluak Majiök. Nɔmɔ ca mi la rol mi. Ca mi lat wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n nyiŋu. Kä luɔr jɛ kɛ luɔr ɛ pan. La kuän lat kɛ ni yɛ kɛ te nak yet kɛ da̱ŋ dhiec ti kɛn lät kuän. Kuän bi wä thokdä. Ŋän ca dee kɔak kuän. Kä kuäär mi, kuäär jiɛn ɛ dee wä jek. Kɛ ba kamä kɛ bä ciɛ maar ba wä näk. Ɛn ku gat ɛ Nathɛr mi la yɛn a liŋ ɛn cɔal ɛ gua̱n Nathɛr. Ɛn kua wänɛ kɛ mëë ca kuɛn la kuäär Nathɛr community kä Western World wan kɛ 2000. Kä mëë ca kuɛn la kuäär Nathɛr ɛn dee jiök ɛn ɛ guic ni kuɛn la kuäär Nathɛr ɛ ji̱n wär kɛ tämɛ ku ka guaŋ kɛ wänä. Ma dee kɛ jiök ɛ kä kanɛ dundun dee nɛ ku da̱k kɛ cäŋ. Wec da̱ŋ wä naan cualɛ wec gua̱a̱ŋ ki̱i̱r naan. Ɛlɛ mi dee mɛn ɛ cäŋ wi̱i̱ kä wet kɛn nɛ kä diaal dee iliw. Ikɛ wä nɛnɛ bä gak gua̱a̱ŋ wä nɛ dee jiö cɛlɛ ɛ kä te piny muɔ̱ɔ̱n nɛ tɔ. Ruac mɔ a jɛ ŋuan kɔn bä banɛ lɛn. Banɛ lɛn mi na ko̱rä. Nɛ kɔn ni kɔak kɔn wuni naŋ ni kɛ. Lɔw mɛ thɛr kɛ mɛ mëëdan cä kɔn ruac kɛ cäŋ kɛl kɛ social media. Cä kɛ jiök wuni a köpɛ dun ɛmɔ. Wuni a köpɛ dun ɛmɔ, wuni thiac di̱t ni ka thi̱n. Baibol yɛn a jiök wuni thil cieŋ kɛl mi dee cuɔ̱ŋ cieŋ mi dee rɔk rap bɛ dhil, bɛ dhil. Cɛy-tan mi däk cɛy-tan dɔ̱ŋ cɛ rɔ da̱k rɔ ci luaatdɛ cɛ bi mi cuɔ̱ŋ. Yɛn Lɔw ko̱r jɛn ɔ tɛɛr jɛ dhɔrun. Yɛn ŋa̱c ɛ gua̱n tɛɛr carɛ kɛ nɛy kɔn gaat duany. Kɔn gaat duany ŋäc nɛy tɛr. Mi laarɛ wä nɛnɛ ŋa̱a̱th ɛ nɛy. Kɔn cieŋ duany ŋäc nɛy tɛr. Cɛ la̱t kɛ tɔ̱ röl ti kɔ̱kiɛn thaak bi la wi̱i̱da. Bi nɛy ram mi ci ram mi raanda mi cuŋ kɛɛl kɛ gua̱n tɛɛr ci nɛy bi guic yɛ däman. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɔmɔ naan cɛ bi jäl i̱ wi̱i̱ muth i̱ puɔth la mathi. Bi nɛy thabit. Yɛn Lɔw ko̱n tämɛ mi ku yɛn nɔmɔ mi ku ɣä lɛl yɛn population di̱t naan. Mi wä yɛrɛ ja̱ ba yɛ däk ci mi ca yɛ däk wal mɛ bia wä tɔ̱r wi̱nith kä bia ro̱ŋ dhɔr ŋa. Bia ro̱ŋ dhɔr ŋa. Mɛn mi ca kɛp kat nikɛ. Kä nak ɛ kueth nyal lɛw. Nak ɛ wee bär. Ni kueth nyal lɛw yɛn ɛ wee nɛnɛ. I̱ kueth nyal lɛw. Kueth nyal lɛw ni yɛn kui̱ dee mi jiäk dee lɛ. Ciɛ gat ni man go̱ny mi lɛw. Kueth nyal lɛw ŋun dee lɛ ki yɛ mun la mi gɔaa yɛn Lɔw. Ciɛ gat ni man go̱ny mi lɛw. Go̱ny mi lɛw jɛn ɛ no̱o̱ŋ kumɛ kä wa̱a̱t. Kɛnɛ gat gɛ luaak thɔa. Go̱ny mi lɛw jɛn ɛ yieth kɛnɛ kɔn gaat duany kä Nathɛr. Kä Makal. Ɛn mi cɛ ram mɔ ɛn mi la ta̱a̱ kui̱ ja̱ŋ gaat. Gat kä bia gat ɛ wä Nathɛr bi yɛn ɛ wä kuany la kuäärun kä ta̱a̱ kɛl ja̱ŋ. Ma gat ɛ Nathɛr mëë la la̱t ɛ mi jiɛk bɛ jɛn bɛ wä nyɔk lɛn mɔ. Gat Kiir yu ja päli ca wei piny, yu ja päli ca wei piny. Mëë nuŋ jɛ lap kɛ 1996 kä Nathɛr. 1996. Ɛ jɛn mëë yiëë kɔn jɛ lap jɛn bä kä rɛk ni rɛk ci nɛ gɛy mëë cɛ no̱o̱ŋ ni ca ŋa̱c jek rɛk. Ca ŋa̱c jek rɛk. Kä tëëkɛ mi ti ci jɛ lap kɛ ŋun ni ti ci nɛ kɛ däk ro̱l nuɔ̱ɔ̱rä. Raan dee ni nuŋ mi Salva Kiir mi cɛn mi cɛ kɛ naŋ te mi cɛ kɛ yuɔr ro̱l a kɔn cien duany di ni jual ni thalɛ. Ruac gua̱a̱th ci nɛ kɛ käp. Lakin bi nɛ duany ni kɛ ji̱. Ku pek kɛ jɛ ku pal ku kot lɔcdu bi ko ben nɔ. Kä jɛn gua̱a̱th. Mɛ jɛ kɛ nuŋ mi cia kɛ jɛ kɛ cia kɛ käp. Kapä kɛ bia kɛ nyɔk bi kɔn nyɔk duec gua̱n tɛ̈r, gua̱n tɛ̈r jɛn bɛ lɛn bɛ ŋuaŋ ŋa̱c. Ɣän nɛ jɛ ruacdä nɔmɔ. Kɔn mi lɛ nɛy mi jiääk kɔn Gaaguaŋ la̱rɛ nɛ yɛn Gaaguaŋ mi lät yɛn nɔmɔ mi jiääk. Mëë kɔn dee dak i̱ thɛ nuɔɔr mɛ i̱ thuec ro̱l ji̱ Kenya mɛ. Mi dee tuɔɔk ro̱l a mi dee tuɔɔk kä nɛy kɔn gaat nyaŋ Kiir. Ma banɛ juɔ̱m mi lät yɛn mɔ yɛn nyaŋ jiäk. Ɛn bi lɛn ni mi caat naan juɔ̱n ɛmɛ. Inɛ mɛ jɛn jiäk. Ɛ jɛn gua̱a̱th ɛn ruacdä ba ruac mi cɛk cɛk ɛ jɛn gua̱a̱th gua̱a̱th ni wä tok duɔl mi ci duɔl. Ji̱n dɛn tɔ̱ aŋa jɛ ji̱ raan social media. Ci ja la̱r ci ja nhɔk i̱ bua ci nyiŋ wu. Bua kɛ la̱r duɔriɛn. Ba ci nyiŋ wu la̱r duɔriɛn. Ci nyiŋ wu bi nɛy kɛ la̱r duɔriɛn. Ba kä ci nyiŋ wu jiök mëë dan ci ŋuɔk mëë cikɛ rɔ dee lɛl ɣöt kɛn kɛ nɛ Kiir. Ka̱n ŋä thuk kɛn cien tuac rir kɔ. Wi̱c can puɔt ëëdan ëë näk, mëë näk na jani. Kä jek ŋuthin ta̱a̱. Thank you. An raan mi bi mi jiɛk lat mi bi ro̱l däk. A lar kɛ duɔr wun. Kɛ kɔn diaal ni, kɔn diaal banɛ jiɛn wän kɔn wä wä. Lakin ciöt mi jiɛk kɛ jɛn bi duɔth thin ɛmɛn cäŋ kɛl. Thank you. Ɛn täämɛ mɛ cɛ lɛɛlɛ ci kɛn ŋa̱c ɣöö nɛnɛ kɛn gaat Kiir ɣöö nɛnɛ mëëdan yuɔ̱ɔ̱p kɛn kɛ gua̱n tɛ̈r. Kɔ mi la naath muɔc ɛ create kɔ cikɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl, cikɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Kiir. Ram mi dee na ruac täämɛ la governor kä Makal dee a raan cieŋ waw. Kɔ cieŋ waw tɔ̱ cakɛ thuk. Kɔ cuŋ kɛ kɛɛl kɛ Kiir. Kɛn täämɛ jek kɛn duɔ̱ɔ̱r ɛŋ ni mi tɔn mi yo̱yo̱. Nɔmɔ jɛn lä thɔn lɛ na lɛn thi̱n. Ɛn jɛn gua̱dɛ. Salva Kiir naar ɛn kualiɛ. Cɛ ji̱thɛ. Ŋotdɛ mɛn lɛ di ji̱n kui̱c yɛ. Ɣän ni jɛ ruacdɛ ni wala kɛn gat ci kɛn lɔw ti la thok duël gat wi̱c duel. Mi ca kɛ nöŋ mɛcä wuni mɛc kapɛ kɛ kä cua kɛ duec rɔɔdun. Cia thok duël gat wi̱c duel, uncle. Cia thok duël gat wi̱c duel. Kä thok duël mɛ, kä mɛ thok duël mɛ la kɛ ci ŋa̱t thok duël. Thok duël ma bo̱o̱th dhɔl. Kä thok duël ma bo̱o̱th dhɔl mi cɛ kuak jek, a kä cɛ näk lɔw rɔ kɔ̱kiɛn. Kä cɛ näk lɔw rɔ kɔ̱kiɛn. A kɛn kɛ kɛp, ɛn wuri mɛ mi ali, kuacɛ guic pan, i̱ ŋut to̱l cɛ kɛ ma bo̱o̱th dhɔl kɛ ŋa̱t di. Ɛ cäŋ thuk kɛ lɔw, ba kɛ liak, bi nuɔ̱ɔ̱r kɛ liak. Ŋa̱ ni cɔl kɛ kɛ duaar. Wä ŋän ram ma pay ruac ca jɛ nɛn, cɛ nuɔ̱ɔ̱r ɛ kuc kɛ ca jɛ nɛn. Ŋän ni jɛn. Ya, ŋän ciaŋ a bi nɛn cɛ la wär. Kä thilɛ mi di̱i̱t mi gör ɔ ba lat, but liɛp ni ɣöö mi ciaŋ a moc fursa mi tɔt. Ok, kä ca i̱ moc fursa. Ji̱n käp mac, ca nuŋ ji̱, juɔ̱ny yɛ gua̱n tɛ̈r, cu luaak näk, bi ji̱ luaak. So ca wär, shukran kɛ ciaŋ moc kɛ fursa mi ca wär kä nɛy, kä cän lac, cä ɛ bi lɛp. Ŋän min da̱a̱n ni dɔ̱ŋ dɔ̱ŋ kä lany guamä tɛ ti ca ŋä mɔ te bet kä tɔ lat yɛn kä tɔ. Thaban yɛn kɛ yɛn ŋuni. Ana an ciɛk. Kä ana an ji̱ nuɔra. Kä an ciɛk nuɔra. Kä ŋän ben go̱rɛ wä dee lat yɛ. Dara la nup mi dee nom ni yi yɛn wuni. You know. Kɛ wä mɛn däk rɛy nuɔra. Bɛ kä yɛ yɛn wuni. Yɔŋ wa̱a̱. Kä mɛ bɛ kɛ jɛ kä yɛ, yɛn te yɛn kɛ differences. Ni kä dee tëë kɔn tëë kua gua̱n di̱i̱l anaŋ raar. Mëë cɛ tuɔɔk ɛn ɣöö nɛnɛ ca rɔ̱diɛn sacrifice. Mëë cikɛ cuk gua̱a̱dan ëë ci duɔ̱ɔ̱r ben thi̱n cakɛ bä pa̱r wi̱i̱. Therefore cɛ differences cɛ pi̱th rɛy lo̱cni gan tëë kɔn tëë ci tha̱a̱ŋkiɛn ca tha̱a̱ŋkiɛn wä nɛ bä. Ni ɛ pɛrɛ ni kiɛn kuec kɛ gua̱thkiɛn, you know. Gaa tëë kɔn ni nɛn kɔn kɛ tëë cuan kɛ ria̱n nhial tëë naŋ kɛ. So therefore cɛ gat ti tiɛn ti pi̱th ni kɛn cɛ kɛ moc kɛ differences ci raar moc kɛ duŋ lɔaacdɛ. Yɛn bä yɛn di̱t la di̱t nuɔrä ti yɛn kɛ differences. Therefore mi kurɛ in nuɔrä kuɛ da̱k ɛ täämɛ da̱k ɛ te dudun. But ɛ täämɛ bia rɔ kulɛ moc kɛ dhun ca wee gat duany ɛ i̱ Lɔw i̱ Bentiu i̱ Fangak thil bä kɔ luɔth thi̱n. So therefore Gat Tuaŋ dee jiɔn ji̱ ɣöö thank you kuɛ nɛmɛ cɔw dum ci na advocate kɛ jɛ kɛ guam bär ɛlɔ̱ŋ, which is you send a lot of messages kä young people. Yɛn puɔ̱nykun yɛn di̱t mi cia rɔ bi turn around bia young people jiɛ ɣöö yɛn kuɛ peace kuɛ create among each other. Kɔ bia rɔ liŋ yɛn young people bia lar ɣöö i̱ thok duël mɛ jɛn te riɛk thok duël mɛ te riɛk. Thil bä kɔ luɔth thi̱n. Thaban cieŋ ni kɛɛliw Kuoth Nhial cɛ lar ɣöö dhɔru mi däk jɛ la lua̱a̱ ji̱ kɛ däkdɛ. Jɛ gua̱r. Wan puɔ̱ny kɛ wan puɔ̱ny ni Kuoth la wuc rɔɔdɛ. Gua̱n an tekɛ riɛk ba gua̱n jiäkni jakä lätdɛ. Dhɔran ca mɛɛdan gua̱n jiäkni mi pul mi puɔt gua̱n jiäkni bul thi̱n. Dhɔran kɔn nuɛri. Kä nɔ ben ni kä di̱t tin ci jiɛɛn ni kä di̱t tëë kɔn tëë ba̱ny kɛ riɛk kɔn kä Ŋundɛŋ kɛ Ŋundɛŋ cɛ kä jiök gaa nar bɛny ni riɛk. Bɛny ni riɛk mi ŋäc ram kɛl la ca wee banɛ lɔ jɛ ca dee jɛ tämɛ. Ca jɛn kɔn bä kɔn män ci nɛ ŋa̱cni wä dɔ̱ŋ ci nɛ jɛ kä gaat kɔ kɛ riɛk ɛ tuɔɔk tämɛ kɛ generation ci nɛ dap cual rɔɔdɛ Gen Z. Ɛnɔ. So therefore yɛn wuni mi cia bi go̱r wä bia peace bia advocate among each other. Ni kä young people wä ni kä yɛn di̱t bia rɔ moc kɛ cancellation. Thil bi kɔn luɔth thi̱n. Kɛ bɛl bɛɛli ca wee thok duël mɛ, thok duël mɛ, thok duël mɛ, thil bi na luɔth thi̱n. Cä kɔn bi naŋ nhiam. Ɛn la liŋä jɛ lɔŋ ɛn ŋän nyɛ lɔkä. Cɛ la liŋä jɛ lɔŋ wee lɔ wee ca na pal ko̱r kɛn. Lakin mi wä na kä reality mëë danɛ bɛ ko̱r mamä ni kɔn kɔn diaal. Cä jɛn kän kɔr la lär ba wee canɛ tekɛ ko̱r ci ko̱r bɛ lo̱w. Lakin yɛn mi thiek yɛn mi kɛ yɛn neighbors kä ci neighbors du cɛ wiee dhir dhil wä dhir bab wä dɔŋ ri wee kä mi cɛ wiee du cɛ liŋ. Are you okay? Ka ta̱a̱ tɛ kɔr rɔ liŋ li̱thni. Mi ci bi luäŋ bi turuk bi ɛ cɔl kä mi bi luäŋ bi mi luäŋ bi luäŋ kɛ läni. Kɔn puɔ̱ny kɛ kɔn lɔw kä kɛ kɛn gaat nyimaar na gaat duany te nɛy kɛ nɛy ri li̱w in ko̱r ɛ dan ina kɛ Majur thi̱n. About 30 people. Mi ku yɛn kɛ la pär wee yɛn gaat nyimaar a bia ŋot kɛ mi bɛl nɛy kä ci nɛy tɔ cikɛ li̱w. So credit mɔ bi nɛy kulɛ ji̱n nɛy ti jɛ naan diɔ̱k bi nɛy kɛ luäŋ kɛ ji̱ ta̱a̱ni. More than that. Jiɛn tha̱a̱ŋkiɛn rɛy gan bal. Nyimandan na mi kɛ dir kɛ lar ciötdu ko ka kɛ ciötdu ka ciötdu ka liŋ a gɔɔ. Mi kɛ dir kɛ lar ciötdu. Ciötda ŋän cal ŋä cal ŋä nyi fuka. Okay. Yeah. Nyapukä ya bɛ ŋäc ni rɔɔd ma. Ŋäc ni bi dhar mi ni Nyapukä ŋa. Ba la bo ba wul ŋäc ko ji̱n ŋa. All right. Ŋän cal ŋäc Nyapukä goth. Ŋän mi na noŋä kä live thilɛ mi go̱o̱r wä ba mention kä ti lat yɛn ko kɛ nyin kun yɛn wuni ŋän a ŋän ciek ciek ni kɛ liw la päl rɔɔd piny ja lar kä Bible. Ɛn wä thilɛ ciek mi dee wuni dee kɛ rul yɛn kun ɛ la ga̱a̱c ɛ täämɛ wä tɛk män ti ca la dikɛn ni. Ɛnɔ kä ciek ni kä Bible ro̱ŋɛ wä wa derɛ nyuur jɔwɔ derɛ kula ba bɛ thiec ni cɔwdɛ ca wee di ŋuɛ a latdɔ. Ba kula ba latdɛ. So nɛ yɛ ala wä ruac yɛn puɔ̱nykun yɛn bi example kä kɔkɔn män bi gaat kɔ bikɛ wa bikɛ bi nɛ wa example kä gaat kɔ. You know? But yɛn puɔ̱nykun yɛn dit nuɔri thilɛ example mi käm yɛn ɛ nɛy. And that's why you guys, you see it now, there's a lot of divorce rate kä Western world. A wä kɔn nuɔri canɛ thil unity, canɛ thil example. Ruac ramɔ kɛ ruacdɛ, ruac ciek kɛ ruacdɛ, ruac gat kɛ ruacdɛ. So ŋän point of correction ɛ bɛ ŋä jiɔni yɛ wä kuɛ peace kuɛ preach among ourselves. Number one. Number two, jiɔni gat tuaŋ wä lat ɛ lät mɔ, carry on. Kɛ wut ɛ puc ca wee la rɔm, ciɛ mɛ ni la wa ɛ ŋuɛt ɛ kac. Wut rɔm, wut rɔm ɛ wut cuɔ̱ŋ. Puc ca wee ŋuɛt. Ɛ ruac gɔny puɔ. So, yeah, so wut a wee rɔm ɛ wut cuɔ̱ŋ. So therefore lat ɛ lät mɔ ɛ lat mɔ gɔaa. Cɛ jɛn. Liɛŋ kɛ jɛ gua̱nh ti gööl cäŋ ni ti ji̱th liŋ kɛn min tuɔɔk rɛy gɔaa. Ɣöö wä däk ɛ di liŋ kɛnɛ. Therefore ma bia kulɛ preach ni peace kä wä nɛ ca wee cäŋa cäŋa cia bi ben kɛ solution kɛɛl yɛn di nuɔrä a wä ma nɛ wee nuɔrä wä bɛ weni. Yɛn di ti te Western world derɛ wä derɛ kɔ kɔ derɛ wä wi̱i̱ luaak dɛɛŋ. Mi ŋot yɛn ŋäth yɛn dɛŋ derɛ wä jiö wä we are sorry. Ma däk nɛ ci nɛ scatter one by one. Te ram kɛ interest there. There must be cause somewhere. We need to find that. But then ram go̱r jɛ bɛ go̱r nɔ. Ɛn ran kuël la ni interest duëlɛ. Ɛŋɛn lɔa, ɛŋɛn ga war, ɛŋɛn la, ɛŋɛn Bentiu wee, ɛŋɛn. It's not gonna take us any further. Ca kɔn bi naŋ forward. Cɛ jɛn. So ŋɛn dee läŋ ni yɛ yɛn wuni ti la di wuni nuɔrä. Ɛ woo. Yɛn luɔyɛ mal wi̱i̱dan. Cɛ jɛn. Kä yɛn gaa duany credit ni ci nɛ yɛ ka̱m yɛ. Mi bia raar, bia nɛ bi deny. Bi jiɛ luɔyda kä ɣöö kɔn ni kɛ kɔn nä run. Kä kän kɔn mat di ca ici ko̱r bi lo̱o̱ŋ. Kɔn kän ɛ, aba, kän ɛ deny. Aba, baba, aba. Yeah. Yeah, aba, baba, aba, baba. So mi bi yɛn a deny, bi yɛn a lar ɣöö kɔn i̱ cakɔ yɛ pal lia̱a̱. Kä kän kɔn mat mëëdan ici ko̱r ben lo̱o̱. A ca nɛ wi̱i̱ wi̱i̱ ki̱i̱t, a cakɔ kulɛ cuɔ̱ŋ cakɔ tet kɔ nhiɛt. So nɔmɔ bi jiääk luaacda bɛ ŋuɔ̱t mi tɛɛrɛ dɛ ma la yɛn a ya nɛɛni ci nɛy la wä kä social media ni bakɛ rɔ hala ni wä kɔlɔ wä ti nɛy ni kɔlɔ wä ti nɛy ni. Ciɛ wä kui̱ nɛy ni mi jiääk kä ciɛ wä kui̱ nɛy ɛ wä mi ca lät kä yɛ is hurting. Ŋäc nɛy ɛ gɔaa ram kɛl ɛ ciɛ wä lar wä ci nɛy te thi̱n cä luɔt ni wä community kɛɛliw kɛ ca kulɛ lat wä bä thɔl kɛl mi cɛ buth la bä thɔl diɛ la dɔpä kɛɛl luaak. Cɛ jɛn. So ko ci ram kɛ rɔ wä luŋ kɔn diaal ci nɛy te thi̱n ca wee mi ci lɔw yu bɛ raar ɛ cikɛ ben raar kɛ live video ni dɔ̱ŋ ya mat kɛn. But lɔw la ruɔt kɛ dunin kɔn in jepɛ mi di̱i̱n nan lɔ gaat nyimara. Mi ciɛ mi kui̱r kɛ lɔw. Derɛ cop kä yɛ ciɛ cop kä yɛ ni runi tɛ wal. But gaŋ a lɔw. Ba gaat pɛy, ba män pɛy, ba dɔŋ nä, ba ŋänɔ. Kuakɛ yɛ lɔ gaŋ wi̱i̱ ɣɔaa gua̱a̱mi kɛ gaa wäär. I̱ yɔm mi kakɔ cop gua̱a̱mi cɛ kɔ get i̱ kakɔ cop gua̱a̱mi ba wee ci ɛ när ra ca nɛ guɛ jɔ̱ɔ̱rɛ kɛn. Kɔn ɛ go̱rɛ wä ban rɔ päl kä banɛ peace banɛ preach among each other ŋän ɛ ŋän ciɛp. Cɛ nɛ mɛ ben kä social life mɔ a bä bä lar wä nɛ nɛ i̱ te lät yɛn kɛ ti ɛ jiɛk kɛ i̱ gɔw kɛ. Kɔn puɔ̱ny ɛ cieŋ ɛ puc la däk ɛ wut kä cieŋ la rul ɛ wut. Ciek mi pɛl la guiɛ nan. Cɛ la rɔɔdɛ la läthɛ kä mi tuɔɔk. So ŋän jiɔni yɛ ti lat yɛn kɛ puc kɔw kɛ. Ɛn dieet in kɛɛl anan ci ben in däk rɛy lɔɔkä. Go̱rɛ telephone kɛ bia ruac kɛ jɛ kiɛ mi ciɛ jɛn ɛnɔ. Go̱rɛ gua̱a̱ bɛ thi̱n ɔ. Bia singular ala wä jɛn kä ruaadɛ bi ji̱ kɔaarɛ bikɛ cu puɔy. Lakin mi wiaa wak ba ben te mɛ yellow. I̱ yellow cäŋ a luaak mi innocent mi a li̱w ba mɔ kui̱ ni ɛn ti wä. Bɛ rɔɔdɛ jiɛ tɛɛr i̱ lɔkä ti cual kä tɔ. You know? So ŋän anan ɛ jɛn ɛ ben the same thing kä Bentiu bä, you know? So even thok duel kɛl cɛ tekɛ mi ci buth thin go̱rɛ jɛ wee cuarɛ Bentiu diaal cuarɛ kɛ bi generalize. Ruac ila di mi nan ɛ thuɔc ji̱n ɛ ji̱n diet wee uncle. So therefore Min ci hurt in guiy i̱ ɣöö dɔ̱ŋ dee gɔaa kɛ Nuääri. Thil ram dɔ̱diɛn mi dee ɛ wä lat. So deri ɛ lat, deri wee ŋän thok duël ɛmɛ mi lo̱o̱ thi̱n jɛn ɛni, jɛn ɛni, jɛn ɛni. But you need to take your own investigation to the point bi ruac kɛ point mi ci ŋa̱c ɛ gɔaa. Ɣöö kɛn Bentiu, kɛn Bul. Kɛ ku Bul da̱a̱n di. Kä mɛ kukɛ jakä ɣöö ba ruac ɛmɛ liŋ kä bɛ wi̱ni, kä what the cost. So therefore, banɛ cu bä ruac kɛ mi ŋäc kɔn ɛ ciɛ mi ruac yɛn kɛ mi ŋäc yɛn ɛmɔ. So ŋän, thilɛ mi dee mi mat thi̱n dee lar ɣöö te diaal lat yɛn kɛ ɣöö jiäkɛ, kä thilɛ mi dee mi condemn thi̱n, ba bä kam ni yɛ puɔ̱nyni ka ciek mi guiy ti lat yɛn kɛ. And therefore, yɛn ciɛ nyimaar a bä, cuar nɛ juuc dɔɔr puɔ̱nydun bä. Kɔn tämɛ mi bia ku cuɔ̱ŋ kɛ doŋ bia kua, a kua jiäk kä Lɔw. Wä ca nɛ pal ko̱r. Ca wee ji̱ ram mi cu li revenge bä. You never know. Your situation will be the worse than ram mi kuilɛ victimize ba. Kɔn ni tha̱a̱ kɔ kɔ Lɔw kuɛ nɛ victimize ba. You know? We are not aware of what happened. Kɔn duɔr ca mam ni kɔn diaal. Kɔn nɛmɛ go̱o̱r kɔn pal mi di̱i̱t. Kɔn Nuääri. Thank you. Ɣöö banɛ tekɛ kɔ̱a̱c lɔaac, banɛ rɔ pälikä, banɛ tekɛ pal, banɛ wei, banɛ la nhiam, banɛ ɣöö ca wee thok duël ŋa, thok duël ŋa banɛ päl. Bi mal bɛ bɛ rɛydan. Bi Kuoth bɛ kɔn kulɛ liɛc, Kuoth cɛ cumbak ni kɛ diaal kɛ ga̱. So ɛn ɛ jɛn naan lar yɛ ci lɔcdä tɛth kɛ riet ɛ lat yɛn kɛ, jɛn ɛ dee mat rɛy lar ti kɔn lat yɛn. Akir na wä ani, o shukran. Ya, Akir na garar bi muc kɛ example kɛl bi kulɛ wä Akir na garar. Ɛ cäŋ bal dɔlɔ kɛ Nuɔrɛ bä. Mëë dan ni tɛ mi gɔaa mi nööŋ mi yi wänɛ nɛ ciek la tɛ jɔ wurä kɛ wänɛ nɛ jɛn. Bi wur bɛ te nhiam bɛ nyin wurä bɛ ciaŋ ku bɛ kulɛ guɛy lɛɛr. Jɛn thuɔɔk dɛn ci lar. Ɛ jɛn ɛ kua lo̱o̱n Islam mi Nuɔrɛ. Ko Islam mi ca Nuɔrɛ. Ɛ gat ɛ nuɔ̱ yɛrɛ mu jal biɛ. Cɛ na jiɔ banɛ tueeth. Ca jiɔ kä la Kuoth mɛ pal jɛ di. Cɛ wä la guŋ na rɔ nɛnɛ. Cɛ rɔ dɛ dhuny nɛ ca ku yɛ. Ca jiɔ. Ca jiɔ. Kä dɛ män jɔɔda. Ca jiɔ bɛ la dhuny na rɔ nɛ mɔ tɛrɛ pany. Bi män kɛnɛ gaat bi kul tɔ wuni. Bi wurɛ bi nyamɛ nɛ. Män kɛnɛ gaat bi tɔ wuni. Cɛ wä bikɛ dee jɔwä cɛ wä kɛ ca jiɔ kɛ na Kuoth ni ci dee go̱o̱r. Aywa. Ajan. So, jɛ look at the lab go wä dee dhuc na rɔ kɛ tɛ män jɔw. So, it's a good idea kɛ wä dee go a wä män bikɛ dee jɔw, kɛ ciaŋ wä rɛ mɛ wal. Go along ci nɛ nɔ riɛ dumɔ. Thank you so much for giving us a head up kɛ kɔn wä kɔn wuni go̱o̱r kɛ wuni nɛ bakɔ nyuur kɛ bakɔ ruac kɛ wä mɛn dɛ mɛn. Yeah, yeah. Ɛ kɔn wunɛ. Ca kɔ liŋ advice ɛmɔ kä diɛw jɛ mɛ ci gar nya biɛl te thinɛ kä ci gua̱n Nasir cɛ nyuur thinɛ. Ko kä la cual ŋä kä Minnesota kɛn la wakɔ nyuur mɛ di̱t Minnesota. Nɛ di̱t kä Minnesota la cual ŋä kä la wakɔ nyuur kɔnɛ kɛ. Bakɔ wä discuss ɛn wunɛ nɛ ɛŋu la riɛw la wakɔ discuss cɛ wunɛ nɛ ŋä ni ca ŋä cɔl gua la wa thin kä rɔadɛ ni la cual kä ŋä ba ŋä jiɔ dɛ ŋä. Ci nɛ liŋ ba tɛmɛ dɛ nɛ bɛ thiec kɛ ci kɛ tɛmɛ dɛ nɛ bɛ caat kɛ ji̱ Minnesota ko ra la kamɛ jɛ credit. Yeah. Kä nɛy ti kɔ la luak kɛ ŋä bä mi cɛ cɛŋ cuir bä kɛ ji̱ Utah, nyɛrɛ kɛ Utah cikɛ la nin. So tɛ gua̱th ti la wathin ti la kuaŋä motivate kɛ wä bä te nhiamdun walɛ mɛmɛ. Tɛ ni ti kuaŋä motivate, cɛ wä ta nhiamdun kɛ wä ŋän kä ruadɛ, tɛ ni ti kuaŋä motivate. A jaŋä kɛ wä nɛ bä kulɛ buɔm, kɛ wä buɔm, cɛ la bɛ kɛ ji̱ ran kä ruadɛ. Kɛn cie muɔrɛ cɛ bi la kɛn dial, bɛ la nɛ ŋuan ti bä, nɛ diɔk kɛ nɛ ŋuan ti ba i̱ bum kɛn. Cɛ bi la kɛn muɔrɛ. Nɛ diɔk kɛ nɛ Ɛn mi dɔ̱ŋdiɛn kɛ tɔ̱ ŋäp lɛ kä ji̱ mayɛ mi dɔ̱diɛn gör ɔ bi mat yɛ. Yɛn kɔn mi canɛ bi te päl kä kɔn ni nɛ kɔn ti jiɛ ca mɛ ca mɛ dan ca ciek yɛ dan ɛ ci dhɔm. Ca nöŋ ca wee juc. Ɛ wä bi nɛ yɛ duee ba kɔn näk kɛ wee jɛn cɛ mi kan mi cɛ bi kan ɛ cɛ lat. Ci Jesus cɛ ben cɛ kɛ jiɛ okay. Ram ɔ ji̱ rɔ thɛ duerɔ. Mɔ ji̱ rɔ thɛ duerɔ rɛy dun. A päm a na kɔŋ a naŋ. A ciɛ mɔ a bo̱o̱. Cuɛ piny gɔr, cuɛ piny gɔr la ran a car koni kä riet ila di. Itself wä bi rat diɛn biɛ wä hät ɛ duer. Ɛ ci ma dhom kä rua. Ni kä kuel ɛ duer. Ni kä wä dee na ɛ duer kɛn duer diaal. Thil duer ɛ kän kɔn ɛ tolɔ a ka human being, right? So therefore, ci na rɔ̱diɛn ja̱a̱c kä rɔ̱kiɛn. Ca ciek ɛmɔ päl. Cɛ ciek ɛmɔ jiök ɣöö nɛ ni ti kɔn ɛ go̱o̱r kɛ näk duun na ku kani. Cɛ wee cikɛ jiɛɛn, cɛ wee kä ciek ca i̱ pälikä. So kɔn bä banɛ advocate ni ɣöö banɛ ji̱ dueeri kɔn bä. Banɛ kɛ wee rɛydan la ɣöö banɛ kɛ isolate. Ka kä kɛ nuääri kɔn ciɛ kɔn kɛɛl. Kuoth bä cɛ kɔn bä pälikä, kɔn nɛy ti ji̱ kɔn rɔ kɔn ji̱ cuŋni kä kɔn nuäär. As ɣöö tetdan kä kɔn kä rɔ kɔn, cɛ kɔn bä pälikä. Bɛ go̱r bä ɣöö bɛ ŋuɔ̱t bä bɛ kɔn scattered, bɛ kɔn da̱a̱k gööli. Banɛ ŋuɔ̱t mi jäl kɔn kɛ thuk gööli. Kɔn go̱r ni ɣöö ɛŋu mi dee nuäär. Is it nɛmɛ bɛ tɛk kɛ kɔr? Kɛ ɣöö kɔn thilɛ kɔn mat, mɛn dee kɔn thil mat. Thilɛ kɔn mat at all, ka Nuäär kä ŋuan thilɛ mat. Ɛ ɣöö cäŋ ya duɔ̱r mat dee tämɛ bɛ tekɛ rat dee diɛn mi wee wä guiyɛ la ɣöö ciɛ jɛ ŋua̱dɛ. Gɔaa ni mindan ka̱n liŋkɛ na mi la duundä. So kɔn banɛ kuay luaac kä ɣöö banɛ tekɛ kuay luaac kam ni kɔn banɛ ciö rɛydan, banɛ mal ciö rɛydan. Therefore mi wanɛ peace, wanɛ wä advocate kam ni kɔn bi Kuoth bɛ guiy, bɛ mal bɛ luɔc rɛydan. Ɛnɔnɔ bɛ nɛy tin guiy yɛ la nɛy tin te thukiɛn kɛ mac mi waŋ wei. Bɛ kä yuun nuan kɛ kɔn. So ɛn ni jɛn dee lat jiɛn ɔ kɛ jɛn ama yɛ jiɛ u shukran bara garar. Ɛn kɔrɔ garar. Thank you so much. Thank you. Dee ku jiɔn ji̱ thank you. Nyima ko ci ko bä lat ti kä ci ko ma yal lɛpɛ Gatɔŋ wala mɛ lɛpɛ cɛ kɔn bä lat ti kɔ wɛn Gatɔŋ. Te kanam te kɛ dɔth kɔn ca ŋäc yɛ kɛn. Ŋu ŋu wee ŋu. Lakin jɛn wi̱cɛ kuɛ focus all the time. Cäŋ tɛ läätdä bä kɛ tɛ ni. Te wi̱cɛ cuŋä la bor nɛ liŋ tin lar kä South Sudan bɛ lar kɔn. Pä cɛ gɔaa lɔŋ nɛ walɛ mɛ bä dhar nɛ wä yan bä jiɛ walɛ mɛ mu kire lɛ ben cuŋ mɛ bä Gatɔŋ bä kɛ dɔŋ can dee mɛ jiɛ. Kä ŋä dee jiɔni ji̱ nyimar, thank you. Kɔn as a Nuer banɛ ŋa̱c wä nɛ ɛŋu mi wee rɛy Nuɔrä kä kɔnɔ. Mi tɛkɛ ram mi da, mi tɛkɛ ram mi ku kɔr remind kɛ tin wee. Wun nɛ kɛn wä mɛnɛ. Kɔn Nuɔri. Gɔakɛ kɔn wun nɛ kɔn din na la remind kɛn ti yɛn tɔ. Ci rɔy nɛn kulɛ pay la didi nɛ mɛ wä kɔn Nuɔri banɛ ŋu lɛl. Ɛn wurɛ mɛ cɛ jiɛn mɛ dan kɛ 2014. 2014 mɛ ya Nuɔri ni kä Juba tanɛ kä America ŋuɔni wä jiɛn wä jɛ ni dhɔr mɛ yɔl, wä jɛ ni dhɔr mɛ yɔl Pagak. From Pagak wä jiɛn wä Mathiaŋ wä ɛn rɛ cieŋ ga jamɔ cuɔy wä ŋa̱c mɛ ya ŋa cɔl wun yɔl ma gwɛ ga̱y ma yul bä thiay ni. Ɛ ji̱n kuɔŋ ji̱n ber kä Bentiu. Ɛ go̱r ji̱ kä Bentiu yɛ wä rɛ jiök kä ko̱r mɛ tɛr, ko̱r mɛ tɛr rɛ cieŋ ga jakɛ. Kɛnɛ ko̱r mɛ bä wä tɛr Bentiu wä. Ciɛ ɣöö ni ba Nuɔri ba ɣä mua̱a̱ ɣär nun. Ɛ jɛ okay. Kɔn ko̱r tɛɛrɛ rɛ cieŋ ka jam a gɔaa kɛ ŋä bä. Ini sɛ rɔ bä lɛ ben ŋä nä Bentiu ɣä ko̱r nɛ ɛ bi ŋu rɔ jiör nɛ ɛ ji̱n dhol Bentiu ɣä lazim bi ko̱r bä tɛɛrɛ Bentiu. No. Cɛ jɔ yɛ bi ben. Wä ko̱r wä yɛ tɛɛr kɛ 3 years. Tɛɛrɛ ko̱r rɛ cieŋ ka jam. Kä cɛ la ka jam. Lakin cɛ nhɔk wä ko̱r bɛ tɛɛrɛ cieŋ ka jam. Kɛ wä ji̱ Nuɔr, it mean a lot. Ni ɛ ciöt kä wä ji̱ Nuɔr. Ay ci lɔcdu pat i̱ believe a yɛ gua̱a̱th ni ji̱n gatdɛ. A yɛ gua̱a̱th. Ma tɛ ma dee ŋä ni ran, ma tɛ ma dee ŋä ni ran kä Mathiaŋ. Dhɔr mi yɔl Mathiaŋ kɛn dhɔr mi yɔl wä diɛɛr ma tɛ ma dee ŋä ni thin ni. Lun nɔ nyɛn dee ŋä wä ni bä kä Bentiu bä. Ko la bä Nuɔr. Ko ni tɛrɛ kur kɛn rɛy Bentiu wuni kɛ Nuɔri. Kɛn ni tɛrɛ kur kɛn kä dhɔr mi yɔl Mathiaŋ kɛn dhɔr mi yɔl wä diɛɛr kɛ Nuɔri. Mɛ wä liw thin ŋuɔnɛ bä. Ɛn nyɛn lia̱a̱ wä liw ŋä wuni. Thank you, thank you, thank you for your service. Ŋänä Doctor Nyɛrɛ. Gɔaa lɔŋ gɔaa. Bia ku duɔl kɛ mal ca wädär kɛnɛ i̱ bä tɔ̱ i̱ bä. But cɛ ni ca la motivate ni ŋä riet kun kɔn kä ca go̱r bä ɣöö dee mi tɔɔdä dee bä la̱thin. Kɛ cɛ go̱r ɣöö bä bath alɔŋ. Taban mi ruac yɛ as a ciek rɛy wuni bi na kɔŋ observe and then bi min go̱ri bi add in, bi add. Kɔn nɛy ti ca raan rɔm ɛ wut mi tekɛ musuliye, mi tekɛ mandial. We know how is wä ba raan raise up. Kä ci raan bi cäŋ mi tekɛ ganun. Mi kɛn wut cɛ kuɛn män na bärɔw kä kɛn diaal ruac kɛ thokdɛ kɛn diaal. So therefore, la raan a gui, the man can be first, you know, than a woman. Okay, thank you. Ci lɔcdä tɛth kɛ latdä lɛ diɛn amɔ yɛn wec Nuɛrä, but cuarɛ dhɔran däk kɛ tetkun. Kä cuarɛ däk kɛ min bä raar kä kɔn. Ɛn tëë mi lo̱k raan ɛ, a raan la go̱r ɛ wä mi la raan ɛ kä social media, bɛ nööŋ ni peace among us. Thank you. Thank you a lot. Gua, shukran. Thank you. Kura garar. Ɛn cɛ nyier kura garar ko cä ram mi luäŋ kɛ garar. Muayɛ wä garar bɛ gäny cok kɛɛliw. Rar garar kä ruadɛ. Ya, ɛn a kɔm mani comment mi tɔt bä ko ci kɔn ruac ni wä. Again. Ala o mi ruac kɔn thin. Ɛn ɛ o tëkɛ mɛ ti nööŋkɛ. I̱ dieth kɛ rɛy lɔɔkä. O tëkɛ thok duël kɛl bikɛ bä käp. Kɛ bä thok duël ti kɔ̱kiɛn. Ti cieŋ dhuaar mɔ bäkɛ wä näk. Ɛn i̱ jɛ ruac kɔn thin. Yes. Yes, again. Kɛ point of correction go̱r min ruac na thin. Ba ŋa̱c jɛ nɛmɛ. Ɛ jɛ nɔ. Kä min ku kɔn lɛ nööŋ jɛ, min nööŋ ŋi̱i̱c kɛ jɛ, kiɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱r min dee kɔn ka̱ny nhial kɛ jɛ. Ɣöö mi nɛmɛ i̱ cɛ gɔaa. Ɛn i̱ ɣöö ca kɔn la̱t mëëdan. Ɛ jɛn kual la̱t ni jɛ, min kual mɔ jɛ explain kä ɣöö jɛn ca kɔn la̱t mëëdan. Kä ca la̱t kä ti nyin ŋuan, jɛn ɛn walɛ cɛ ben. Kualɛ jiön nɛ gaat lɔ kä wun nɛ cɛ tuɔrɛ lɔ kä ruat nɛ jɛn bek kä yɛn. Mä kärɛ kɔn ben kä jɛn bek kä yɛn. So, kä thok duël kɛl cɛ ma bor cɛ del ma iti nyin ŋuan pan kɛnɛ pan jɛ. Ɛn wä wadɛ mɛ, ɛ jɛn gua nani nɛ a headquarter ja̱a̱n mi nani ba ja̱a̱ŋ ba kä kulɛ depend ko ci na bi lɛ wä bor ko ca guiɛ kɛn dee gar dee kɛ wä bor mɛ ci kɛ ben mi ar bɛ mar kɛ ji̱ wär. Dee na dee kɛ cu bor so cɛ ji̱ wär cɛ ku noŋ mɛ kɛ cɛ ma bor yɛ noŋ mɛ yɛn wä nɛ nɛ ji̱n. Yɛn kɛ kɛ lɔw dee kɛ lɔw bɛ kulɛ bɛ nyɔ naŋ kä gar ko bɛ ku kam ma bor bɛ ma bor ku cɛ lar kä Bentiu kɛ ku lar example. Ŋuan ci kɔn ci wa wa cɛn bi lɔ wä nhiam lɔ. Rot ruac mi very clear. A cäŋ guic nɛy ti kɔ̱kiɛn ɛ ɣöö nɛnɛ i̱ ca ti ŋuan i̱ ca kɛ wä mat thi̱n. Ruac mi tekɛ puɔ̱ny. Ruac mi tekɛ puɔ̱ny, ɣöö puɔ̱ny dee di. Mec mi nöŋ kɛ a mec nöŋ ba ka̱m ram kɛl bɛ ciɛ man wä näk. Ram mɔ tiɛn ram mɔ ɛni wut naan ci ruac. Cɛ kɔn jiök i̱ di̱t nɛnɛ wut ruac kɔɔrä mɛ na. Cɛ kɔn jiök Bentiu ci duɔth ni ɣöö ba cɔl i̱ bul. Ruac naan bi raan diɛn bi guic kɛ guic bian like your own way. Kɛ ɣöö ni ɛn tämɛ nikɛ 2013 mɛ walɛ. Ɛŋu la kuan nööŋ ni bul la governor mɔn kä Bentiu. Kä nööŋ tɔ̱ la general. Kä kɛn wa käp tɔ̱ ba kä nööŋ mɛ kuan nyam wɛl nyan dɔw kual kueth pan ŋäcɛ jɛ. Kɛ jiök na ca gaat bul ca wä nööŋ tut kɛ wä kɛn nɛ ŋuɛn min tuel kɛ bi yiëth lɔw. Ɛn ɛmɔ ŋu la mi jiɛk thi̱n mi la reality. Thuɔ̱k ɛ Kuoth cɛ na jiö nɛnɛ ji̱n thuɔ̱k. Latdɛ kɛ ɣöö jɛn bɛ ji̱ jaak bi cieŋ ɛ ciaŋdu. Ruac ni ruac mɔ mi lat jɛ ɛŋu la mi jiɛk thi̱n kä mi tuɔ̱ŋ mi puɔ̱nydɛ ɛ jɛn the thuɔ̱k ɛ jɛn the reality ni mɔ. Ɛŋu la mi jiɛk thi̱n. Thilɛ mi jiɛk, thilɛ mi jiɛk thuɔ̱k so. Ɛ riet a kuak, ɛ riet a kuak kɔŋ gulet ŋa̱c jɛ ji̱n ji̱ ram social media. Kä ci jaak nhɔk i̱ ɣöö nɛnɛ ni mi la dee mi nan ciɛ dee mi la. Lat ni ɣöö nɛnɛ tiɛk mec ti ca mec kɔn naŋ wanɛ ciɛ jɛn. A kɔn bi nɛ bi la ram nöŋ mac bi nɛ lar. Bia waŋdɛ bi la bia bä tɔŋ bi la nöŋ ni wä gaat wuɔr bia waŋdɛ wul bä tɔŋ. Ɛ jɛn lot ɣöö nɛnɛ ɛ ni jɛn ɛ jɛn mɔni ca liŋ. Ca liŋ ci yɛn ci man duany. Cɛn muɔ̱n inɛ kɛ credit ikɛ ɣöö tëë mi leny nɛ ina. Duundɛ kɔn ŋäcnɛ gua̱n tɛ̈r, ŋäcnɛ gua̱n tɛ̈r ji̱ tɛ̈ra. Lɛ nɛ ka cɔɔl ɣöö kɛ ji̱ gɛm ŋädä. Ji̱ kɛ nɛ ci jɛn. Kun puɔ̱ny mëë da̱a̱ ciɛ juun nɛ kä Makal. Kä mäni mɛ la kuany ni raanda kɔn cien duanyɔ kä Makal ŋu ci wä tem mi kaŋ a thi̱n. Ɛn i̱ ruac mɔ go̱o̱r ɣöö kɔn banɛ liŋ. Ɛ jɛn ɛ yɛn cien bo̱r cäär. Ɛ mi tekɛ thuk duëël mi ba nööŋ mi ba ka̱m mɛc mi kɛ Gabal. Ɛ yɛn Gabal. Duɔ̱p bia rɔ thiec. Yɛn Gabal bia rɔ thiec. Ga̱a̱c Tut ɛŋu na Ga̱a̱c Tut ɔ? Yɛn Gabal kärɔ bia rɔ thiec Ga̱a̱c Tut ɛŋu na Ga̱a̱c Tut ɔ? Yɛn kui̱ yɛn tɛr. Tämɛ yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri ti kɔn lɛ ŋuak miɛ, lɛ ŋuak wiɛ misunderstand. Inɛ mɛ Riek Machar i̱ cɛ ca tɛ Riek Machar ran ciɛ ra Riek Machar ran wun Nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛn jɛn lut ɣöö nɛnɛ Riek Machar raan bɛ li̱w run bɛ thol bɛ kir bɛ jiɛn bɛ kɛn bi wä kɔr Jɔ̱ɔ̱n Gäräŋ nɛy diaal naath ma cin kidɛ. Lakin Nuɔ̱ɔ̱r bɛ duɔth thi̱n ɣaar. Ɛni ca Nuɔ̱ɔ̱r di näk. I̱ ki bi kɔn kulɛ biɛt i̱ kɛ ɣöö dual na mi wa lar. I̱ tëëk mi bi jiäk la mi jiäk a jiäk wa ni wä ba thok walɛ. Ŋa̱n ɛ jɛn mɛ gat tɔ̱ŋ jɛ ruacdä mi go̱o̱r ɣöö nɛnɛ bä la lakin. Ram daan mä ji̱n mi ci duɔ̱ɔ̱r mi ci create mi tɛk mi ci la̱t bä. Yes, kua wä nɛnɛ. Ɔ kɔn wä ri kɔr ŋee wä nɛnɛ kua. Ɛ cäŋ te ni ji̱n kɛ ya̱a̱n mi la lɛr mi la gaat ku ca ka cam. Mi ca jiɛ yaŋ mɔ yaŋ gɔaa jiɛ yaŋ rɔm gɔl bi gaak. Cäŋ yaŋ wä li̱w kiɛ ya yaŋ cam luny. Buk lɔ wiɛ jiɛ yaŋ rɔm gɔl ɛnɔ. Kiɛ jɛn. Nɔmɔ tëk, nɔmɔ tëk. Nɔmɔ tëk dan kɔn wä. Kan? Aduc a ruac. Okay, okay. Gua, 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 gua. Di yan malɛ? Mal mi gua lɔŋ tɛri aduc. Mal mi gua. Tɛri kuɛ Nasir. Malɛ ruac gua. Ɛn mi laarɛ jɛ mi naan cien muɔ̱ny nɛ create kɛ ɣöö leny nɛ na kɛ ŋäc ŋuan ciɛ jɛn. Ɛ ɣöö ko̱r mɔ ci nɛ tɛr bä yi ciɛ kɔn bä kɔn ca nɛ thuk. Gaarɛ ciɛ maarɛ kɔn ca nɛ thuk. Kɛ ko̱r na thɛr kärɔa kɔn thuk duëël tɔt ti cuali cien duany. Kɛnɛ inɛ gɔl muɔth nɛy ti kut jɔk. I̱ ji̱ baar ti thi̱n. Ko̱r i̱ wa tɛr kä nyaak. Thi̱n thi̱n bä. Ci ɣöö dee pal ina ŋa̱t. Kä nɛ cäŋ ëëdan, cäŋ ëëdan mëë ci ko̱r tuɔɔk kä Nathir. Inɛ yiëth na. Nɛy ti ci cuk kä Wulaŋ. Nɛy ti ci wä Wulaŋ mëë cakɛ wä kööt ɛ gat i̱ Ciɛ Läŋ. Cakɛ Ciɛ Läŋ cɔl ci nɛy kɛ jiök bia. Ɔ, mɛ näk nɛy ɛ ciat ɛ thi̱n nu. Ci nɛy kɛ jiök bia. Bia, yɛn ji̱ gɔl bul bek jiök. Ɛ mɛ näk nɛy mëë in ka gɔŋ thuk kɛnɛ cieŋ, kɛnɛ cieŋ liɛth ciat ɛ thi̱n. Ci kɛn wee wa kä nɔmɔ dee tuɔɔk di kä ca ka wee kä jɛn mëë kä lo̱c jɔk ca ŋuɔɔk kɛn ci raan ŋa̱t di nyɔk köt i̱ kiɛ ba wä köt i̱ bɛ wä ŋa̱t di. Ram mi ci naan näk. Adoc, pay bɛ lät. Ruacdä, ruacdä bi cuɔ̱ŋ na ni gɔaa ni ɣöö nɛnɛ kɔn barɛ correct du kɛn ɛ Ciɛ Läŋ correct pan kä jɛ. Ci kɛn dee kɛn wä tɛr ɛmɛ dɔ̱ŋ ci kɛn dee thi̱n. Ɛn täämɛ ci kɛn ŋa̱c wä tɛr ɛmɛ ja̱ thi̱n ɛmɛ ni ɛ yɛn mä yɛn ci man dɔ̱ŋ nan lɔ bä. Tɛr ɛmɛ ɛn täämɛ lur rɛy kɔŋ mɛ cɛ wä nɛnɛ wa na kööt kä ŋa̱t i̱ yɛ. Täämɛ buɔ̱ŋ ka̱n ɛ waŋ. Puɔl ka ka̱n ɛ waŋ. Luny ka̱n ɛ waŋ. Wut rɛy ri cieŋ wut rɔɔr mɔ ka̱n ɛ waŋ. Ja̱ŋ mɔ kɔn nyieny jɛ run. Ram mi dee kui̱ jäŋä cuanɛ guiy la raandan. Ɛn jɛn my conclusion. Cäŋ ni gat ɛ Nathir mi wee wä run wee wä kui̱ ja̱a̱ni. Thank you, thank you. Bɛ duany mac. Ɛn thank you very much. Thank you. Thank you, Gatwang. Mɛn kura gara. Welcome. Kä mi nan ki wä ni nɛ dɔŋ i̱ cɛŋ a nhɔk. Ba diɛ wä jɛ. Ɛn kɛn ben time dä. Di yan, di yan, ɛn bärɛ la gak raar bi lɛ ben. Go̱o̱r ji̱, go̱o̱r ji̱, go̱o̱r ji̱. Ɔ, go̱o̱r yɛ, okay, okay. Yeah. Topic ci ruac thi̱n ɛn täämɛ. Ɛ mi gɔaa. Gɔaa kɛ ɣöö nɛnɛ ciɛ mi ca ku la̱ri a doc. Ɣöö nɛnɛ ŋu la nɛ cɔal kɛ mɔ kɛ thuk duël ikɔ. Yes. Raan ɣöö ba i̱ cɔl kɛ thok duël ɣöö. Ɛ ɣöö ci rɔɔdu lo̱k. Yes. Ji̱ keny ɛ ɣöö ba kɛ da̱a̱k. Lätdɛ kɛn. Lätdɛ kɛn. Lätdɛ kɛn. Yes. Ɛ ca rɔ̱diɛn mi ciɛ dɛn tuaŋ ca dee ɣɔ̱ bɛl. Yes. Kɔn mëë bä nɛy kɛ one problem mëë jiɛn nɛy kä Bentiu. Kiɛ mëë ni kɔn la jɔɔr kä Bentiu. Kɛ one problem. Yes. And that problem cɛ mɛ dee kä ɣöö nɛ da̱a̱k kɛ na kɛ thuk duëli. La Gatdua̱r Dabi bi cɔl jɛ Gat Cieŋak. Ɛ ca idä bɛl yɛ Gattuaŋ. Advice ci a doc ku lar yɛn go̱r ɣöö banɛ work system. Bia ni cɔl ji̱ kɛny. Cua ni la da̱a̱kɛ. Yo, what? Ɛ la ɣöö tham dee bɛl kä yɛ. Am ciöt kɛ ciötdɛ kɛ ɛn cɛ kɛ wut di̱t pay jiɛn tɛmɔ. Cɛ ben cieŋ kä rɛy ciɛrɛŋ. Rɛy ciɛrɛŋ. In particular. In particular. So tɔ̱tɔ̱ cikɛ dueerkun, dueer tekɛ nɛy. Mi dɔ̱diɛn kɔn ji̱ kɛny lat jɔɔr. Kɔn ji̱ kɛny. Power a kɔn kuc a abuse. Kodu kɛn ɛ abuse. Kɔn teni kɛ muc ti gɔw ti cakɔ lath kä nuɔri. Ca Ŋundɛŋ ca bi dap dhɔra kɔn ji̱ kɛny. Ca ki̱r wa. Dap jɛ ku yual ma lɔw. Dhɔr cieŋ yɔl kä cieŋ yiec. Ɛni Egypt. Mi ci Lat Jɔr bä la. Ci Lat Jɔr cɛ ben cɛ na nööŋ. Kä gaat Kiir. Cɛ lɛn cɔal Gambɛl mi dan. Ɛ ca ben jek kɛ kui̱dɛ. Good, very good. Jɛn wat. Kä ŋuɔdɛ. Jɛn tɛŋ ŋuɔd jɛ thil mɔ wat. SPLA cɛ ben. Ɛmɛni kum mi tekä mɛ kul tekä bil pamɔ. Ca rol ji̱ ka̱ny. Ca jek kɛ ji̱ ka̱ny. Ca rol ji̱ ka̱ny. Wut i̱ cɔal i̱ stupid Salva Kiir Mayardit. Duŋ ɛn security advisor. I̱ jiök ɣöö ni dee use ji̱ keny ti to be your protector kä your government. Ca Salva ca dee guir. Ɛ ɣöö cɛ kul fail, cɛ kul target ni kɔn ji̱ keny. Community Nuɔrɛ kɛ liw ma jɛn kua target. Well, let me tell you, kɛ beginning. Jɛ ruac, jɛ ruac, jɛ ruac. Kɛ beginning, kɔn target ni kɔn. Kä mɛ bɛ kɔn target kɛ jɛ, ɛ kui̱ Riɛk Macar koc jɛ bɛ thiac rɛydan. Puɔ̱nydɛ Salva Kiir Mayardit mi jak jɛ bɛ fail. Cɛ history SPLA ɛ ɣöö ba bɛ jek rɛy ji̱ keny. Kä ɣöö tɛk kɛ ɣöö mi dee ji̱ keny. Cɛ mëëdan la Joy State mëë ca ka̱m raar. That should be very good credit. Wut mi ci Ŋundɛŋ cɛ bɛ dap, ca bɛ dap kä community dɛ. Kä ca kumɛ SPLA South Sudan ca bɛ dap rɛydɛ. Nɛy ti cakɛ dee muc credit. Ci kɔn jek ni Bilpam kä ruaadɛ la credit. Mi fail kɛ ŋuak wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ala Bilpam ciötdɛ ca naŋ ji̱n Bil ji̱n kän mi wä kui̱dan Bilpam ti ŋuthin. Cäŋ ɛ dhi̱n ki kɛl jaathin. Well, still yɛn thilɛ jɛ cɔalɛ Bilpam. Bilpam mɔ kɛ rɔ thiec kɛn ja̱a̱ŋ. Bilpam lut ɣöö di ɛ jɛn gua̱a̱th ɛ SPLA thin. Ɛ thok ŋuɔ̱ɔ̱ri. Ba gɔ̱r piny. Ɛ thok ŋuɔ̱ɔ̱ri. Okay. Ci kɛn ɛ naŋ ya kap. Ya ci kɔn ŋaŋ nɔ mi lat ɛn mi dee lar. Nyam mi gɔaa pay ruac guamɛ. Kɔn mi bi kɔn ruac bi kɔn ɔ generalize. Especially yɛ ko̱r yɛ pay tuɔɔk. Kä ka̱ŋ ma kanɛ. Kɛnɛ wut la cuali Dorara. Kɛ jɛn commissioner. Ŋäc yɛ ɣöö ti thin. Nyin puɔ̱ny nyin pal kɛ Kuɔth. Kä ti tɔ̱ la kɛn kiɛŋ dak. Kä ɣöö ba kä bi cɛk ciɛ ɣän lät ɛmɔ. Ɣöö bɛ kɛn ɛ cɛ piny naan cɛ bi dɔp ciɛ ɣän lät ɛmɔ. Kä thank you. Kä mi ciɛ lat dɔ̱ŋ ka̱n jɛ kɛn tɔ ka̱n jɛ kɛ pec ɛmɔ. Kɔn mi go̱o̱r kɔn ɛ banɛ lat. Ruac kɛ lat nyam tɔɔt ɛ ɣöö jɛn bɛ pek ɛ ciɛ ɣän lät ɛmɔ. Okay. Kä mi ciɛ ku cak lat ka̱n jɛ kɛ pec ɛmɔ mi ciɛ lat thin ɔ. Ɛn täämɛ mi dee lar i̱ thank you mi ciɛ lat. Ɛ kɛn go̱o̱r kɔn i̱ ti ɛ tɔ̱. Ɛn bä ku ben kä puɔ̱ny. Ji̱n bä ji̱ raan ci yɔl. Ji̱n wut ci yɔl ji̱n ji̱ ŋuan kä ya lat jɔrɛ. Cunɛ jɛ thur jɛ. Cu yi kuɛn. Dee yɛ lar ɣöö nɛ i̱ kuci jɛ i̱ kuci ŋa̱t ɛ ɣöö bɛ pek wi̱nith. Ciɛ lɛt kɔn. Ɛn kɔn ji̱ mɛn ji̱n ti thi̱n. Ɣöö bɛ cuɔ̱ŋ ɣöö bɛ cuɔ̱ŋ ba ɛ wä lat yɛ nɛ i̱ lɛl ŋa̱t. Nɛ mɔ. Ɛ mi tɔt. Kä jɛn kä ɣöö ci kɔn luɔ̱ŋ control ɛn cɛ gɔaa dit. Kalas, kalas, kɔrɛ jɛ naŋ personal. Kä ŋa ɛn mi dee lar Lɔw. Ram mi la tekɛ problem. Ɛma bo̱r dhɔl. Cikɛ Lɔw diaal. Ɛ Riɛk Ga̱a̱c Kok. Ko jɛn kä quality gaarɛ. Na ɣöö bi kɛ däk kä bi nyieny na la kɔn joc ni watkɛ joc ni kɛ jɔɔr. Bi kulɛ rɔ jäŋ ni puɔ̱ny. Ci ji̱ tɛɛru da̱rɛ ci dee jiö yɛn ruɔl rɔ gua̱a̱k kɛl i̱ banɛ kulɛ nyieny. Ca lɛtdɛ. Ciɛn tɛkɛ ciöm mi jɛ kä dhol lɔɔkä. Mi ruac kɛ thi̱n cä jiɔ ŋu cia lɛt kä ma bo̱o̱ dhɔl ŋu cia rɔ thiecä. Mi cia dueer ma bo̱o̱ dhɔl. Kä diɛ ma bo̱o̱ dhɔl mɛ cɔalɛ ma bo̱o̱ rɔ. Ciɛ nuɔr. Wa. Ya ko cɔalɛ ma bo̱o̱r. Ma bo̱o̱r thɛ. Cɔalɛ ma bo̱o̱r ciɛ nuɔr bä. Cɔalɛ ma bo̱o̱r cɔalɛ thɛm bo̱o̱r. Ey, ti ma bo̱o̱r thi̱n ma ŋuan. Wa, wa, wa. Ami cɔal ma bo̱o̱r te kɔr ɛ jaŋ. Ey, gua, gua, ari wër kɛ wä. Dara, ɛn bä wä tɔ̱, bä cɛ dɔ̱. Wër kɛ, wër kɛ wä, wër kɛ wä ti yat. Kɔn kɛl, ɛn mi go̱o̱r ɔ bä la̱ri, a doc. Nɛ ti dak kɛ SPLA. Kɛ bul. Especially mi ti kɛ täŋ kɛ 1980, 87, 88. Wä lual. Kɛ bul kɛn Bahr el Ghazal. Tëë kap kɛ na. Ɛ jɛn guay tuɔɔk kɛ ɣöö bi SPLA bɛ jiɛk. Mëë ci Bahr el Ghazal ben kɛnɛ bul. Mëë täämɛ lat kɛ mɔ nɛy dee liŋ i̱ na̱k kä Jubɛ. Ɛn 20,000 dee ya näk. Ŋuan kɛn thin ɛma. Kɛ kɛn ya näk tɔ. Ŋuan kɛn. Kä bul. Bol ɛ jaŋ. Ɛ bol ɛ nuɔr. Ɛ jaŋ. Bol ɛ nuɔr. No, ɛ jaŋ. Hey. Wër kä bad bol. Bol ɛ bol, bol ɛ bol gɛɛkä. No, no, no. Mat kɛ ni jɛ mɔt. Hey, hey. Hey, okay. Lar jɔr, lar jɔr. Com ni kɔn, ruac ni ti. Okay. Kä ŋa? Bol gɛɛkä kɛnɛ ji̱ nɛy gɛɛkä kɛ duany. Wakɛ gat tik. According to history. But ca dap jaŋ. Malish, mɛn wër kä. Ni wal kä pɛlɛ wanɛ kä mɛ tɛdi mɛ ni wal kä mɛ. Okay. Ɛn mi go̱o̱r a bä lar yɛ. Gua̱n tɛɛru. Ci ja joc la ji̱n. Tëmɛ juɔc kɔn tɛmɛ kɔn nuääri mi kua kɔn lɛl kɛ jɛ. Kua kɔn treat brother. Nyieyni kɔn nä kɔrɔ kɔrɔ. Ɛ jɛn gua̱dɛ. Mama wä kɔn ja̱ŋ bɛl la. Bɛl kɔn ni kɛ ba. Ɛ wä ja̱ŋ te, ɛ jɛn tekɛ agenda mɔ. So puɔ̱nydɛ biɛ ŋa̱c bä mäni ɛ kɔn ni tɛmɛ. Ɛ ciɛ mɛ wut cɔal wi̱i̱ yɛt ɛmɛ. Am lar ɛn nɛ wi̱i̱ yɛt jiɛkɛ. Wi̱i̱ yɛt kiɛ cäŋ ni ɛ Bahr el Ghazal mi ben tɛmɛ. Kä go̱o̱rɛ ɣɔn nɛ yɛn bä ɛ kap Salva ɛ bä ciöt ɛ bä nöŋ yɛ. Dee kɔn wä yes. Yes. Kä ti kɔn kɛ plan. Raan mi la lose kɛ jɛ, mi la lose kɛ jɛ. Kɛ ɣöö ci plan du. Ciɛ pal. Bian jiö ɛ deal. Kä America cɔal ɛ deal. Muc nɛ mɛ lat. Okay, bi nɛ mɛ bi lɛ. Kiɛn tɛmɛ. Ram mi ciɛ lar ɣöö bä thil rɔ bä joc ɛn Bahr el Ghazal. Bä thil rɔ bä joc. Ba jiök, okay, bi ji̱n ɛ kuäär, but mi go̱o̱nɛ yɛ. December the 13, ɛ holiday kä South Sudanese. Cäŋ kɛl wä ji̱n ɛ kuäär, biɛ rɔ, biɛ implemented. Number two, bi na ruac kɛ thok Nuääri. 99% bɛ ruac kɛ thok Nuääri. Kä na mɔ dee ca dee lat. Ɔ kɔn diaal kɔn kɛ bɛl. Look, look, look. Banɛ ku lar kɛ kɛn plan dɔ, banɛ ku lar kɛ. Oh, okay. Kä ŋa min dee lar. Ŋäc jɛ luaa. Wurɛ ca däkɛ. Kɛn guic jiɛn täämɛ, muɔckɛ kɛ mec in täämɛ. Wurɛ bo̱r cär. La ra ri̱tɛ. Cɛ yɛ ji̱ kɛ. Kä ruac mɔ, jɛ ruac ŋuɔ̱n lɛ kɛ. Ɣöö kapɛ kɛ. Kapɛ kɛ mi ca kɛp kɛ nhiam. Ci luaa ŋäc rikɛ. Cɛn ci wulɔk cɛn ni jiön ɛnɛ kuay cuŋ. Kɛ ŋa̱c yɛ plan ni kɛ kɛ jɛ. Okay. Ami Kuoth kɛ moc kɛ mec ɛ kam kɛ kɛ jɛ. Ma bo̱o̱th dhɔl. Commander diaal i̱ thiac tëë luk lɔw la ka näk lɔw. Ma bo̱o̱th dhɔl go̱o̱r wi̱i̱ näk lɔw. Kä ŋa mi dee la̱ri. Ɛmɛni ɛ bul bɔ. Ciɛ kɛ wut cuali ŋuɛn mi nyin tuel. Ni mi nyin tuel ɛ thok ja̱a̱ni. Ciɛ nuɔr. Kuay tëë bä rɛy bär. Kuay tëë bä rɛy ja̱a̱ni. Ɛ kɛn bi kuɔn studio ta. Ɛn mi go̱o̱rä ba lar kɛ ji̱n diet. Go̱o̱rä ɔ kɔn. Mi banɛ rɔ luäk kɛ jɛ. Banɛ ŋa̱c jɛ ɣöö nɛ kɔn nyieny kɔn kärɔ kɔn nuɛrɛ. Yes. Cäŋ ni ɛn tämɛ ɛn a ɣöö mɛ. Tɛkɛ rin mi gɔaa mi cä mi nhɔk kä wur cual wur yɛt. Ɛ ɣöö la a ɣöö ciɛ duŋ nuɛri. Ɛ cäŋ ni ɛ Bahr el Ghazal puɔ̱nydɛ ni ɛ gat Salva. Mi ɛ thiɛy. Ɛ a ɣöö mi tɛɛ mi ɛ lo̱k kumɛ gua̱n. Ma ɛ opposition. Ɛ opposition. Ɛ opposition. Ciɛ duŋ nuɛri. But ɛ ɣöö ca kul wä nuɛri. Ba kä target. Kä platform go̱r kɛ ɣöö bikɛ bi planet mɛ path kɛ jɛ. Kuɛ nyɔk mi lar jɛ, mi lar jɛ yɛn tämɛ. Ja̱a̱ŋ mi cuthkɛ. Ɛŋu gaat nuɔ̱ɔ̱ri te kui̱ Salva. Ɛŋu cakɛ cuth ɔ bikɛ li̱w ɔ. Mi dunu ni ɛ tɛr kui̱ jɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛn mi ŋa̱cä nuɔ̱ɔ̱r. Bɛy ni kac durar mi kac rɛydiɛn. Mi luny rɛydiɛn. Thia̱kɛ. Kä ci gɔw cikɛ lat la ba easy lɔŋ. Thia̱kɛ lɔŋ. Yeah, nɛn ba wä tɔy ka ram bɛn dee lɛ. Gua ga tɔŋ ba man ba tekɛ nyɛ ti bä ran. Ya ŋä moc kɛ purtha la jua, thank you so much. Banɛ lɛ jɛ, banɛ nyɔ run ni wikin ni kɛ nɛ ba kɛ. Mi wi̱i̱ ben ji̱ lar jɔr kɛ bɛl kɛ nɛ Garinya Biɛl, a mari cudu Garinya Biɛl, but Gua Nasir. Ruac ba, ruac ba. Mi wi̱i̱ a wä ben run, banɛ bɛ nyɔ kɛ nyɔ, banɛ bɛ nyɔ curo. Kɛn ram mi bilɛ ben run mɛ tɛ, mi go̱r bɛ nyɔ marɔ. And then run lap ni ruɛdi ji̱ ram mɛ tɛ kɛ mi go̱r bi wä mar kɛ show wä dunan kɔn dial. Ji̱n Bol, ji̱n Lɛ, ji̱n ŋa, ji̱n ran kä kɔn Nuɔrä, ji̱n Bintiɛw, kɛ jɛ kɔlɛ ji̱n Bintiɛw, kɛ ji̱ Pangak wänɛ mɛ, kɛ ji̱ Pangak, kɛ ji̱ Pangak kui̱ mɛ, kɛ Lɔw kui̱ mi, kɛ ji̱ Kany. Ɛn dirɛ ɛ dunan kɔn dial. Ɛn nɛ show dan kɔn dial. Bab wa bil. Tɛ kɛ jal. Wa, wa. Wa. Wa gak bɔ gua. Run banɛ lɛ bi cuɔt. Banɛ lɛ bi cuɔt la jɔr.